jak. Beutôi bak sagoe teungeut lom, ya gob-gob. Iya bah meureuja-reuja. Teuka kamat ikheun lé aneuk muda neupeugah tiga. Soe blah tadi han tajeuet peugah kadang aulia. Nampak taplè bensin, sebensin tateut aulia model nyan lam sijid taeu sambui. Nyang habéh gura di ureueng na toko, péng geucukôp le, honda geucukôp lagak, moto cukôp lagak, teugeujak bak Jumat, bajèe ngon bajèe bangunan. Bajèe hadiah bak bahan bangunan, keunan bajèe i likot na gamba grek, na ureueng tulak lom, ituléh tinggal sorong. Teungoh seumayang Jumat, teungoh taeu nyan tinggal sorong, nampak ngon tapak taglueng uki. Tagoe blah radeh ka meutuléh la seugar bak rueng geuh untuk menghilangkan panas dalam. Na nyang meutuléh panamai bak rueng geuh. Bajèe rukok. Pakon han geujak beulagak u meuseujid. Nyan keuh tanda syukur. Nyang meunan tanda syukur. Geutanyoe nyang na moto bila peureulèe Jumat, tajak u meuseujid ngon moto. Peutamong moto suson, moto beulagak. Tasôk bajèe beulagak, tameureumpok ngon Allah teuh. Allah nyang paleng tacintai. Beucinta keu Allah beuleubeh daripada cinta keu manusia. Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah teuh. Geutanyoe watèe keuneuk meureumpok, ai mi. Nan deungoe. Droeneuh watèe keuneuk meureumpok ngon linto neuh jameun. Watèe ban-ban meucewek jameun. Nyan watèe keuneuk meureumpok ngon calon suami kiban neusôk bajèe, kiban neubôh wangi. Aneuk dara teungku nyoe gohlom kawen bèe, masya Allah. Ngon burông mangat bèe jih. Hai burông wangi cit bèe ngô. Tiga goe teulewat hi nyang mubèe wangi lam seupôt burông nyan. Tapi meunyoe aneuk dara gohlom meukawen leubeh wangi jih bèe, pakon keuneuk meureumpok ngon cewek. Geutanyoe agam keuneuk meureumpok ngon calon dara barô, teumantong ban-ban tunangan jameun. Meunyoe kon bajèe nyan bajèe barô, han tajeuet meureumpok. Tapi pakon teuh meureumpok ngon Allah hana lagak? Nyan keuh meunan tanda syukur. Teuh meureumpok ngon Allah beulagak. Uroe Jumat, pakon peue han ék tabloe bajèe putéh sapo-sapo? Takeubah bajèe putéh beulagak. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Beutari tameureumpok ngon Allah, itu tanda syukur geutanyoe kepada Allah. Hai mi. Meusi teukeudi kan. Meusi malam nyoe. Abéh lôn tuan dakwah ngku, abéh dakwah teuk. Geubeudôh sidroe ureueng inong lakawan di labuhan. Watèe lôn keumeung woe geujak keu meureumpok, "Teungku, neudong ilèe." Neuteuntoe lôn beurak. "Teungku, neudong ilèe siat. Jak jok kado keu lôn saboh." "Teungku, seudeukah lôn keu droeneuh." Ijok teuh kado saboh. Dalam kado nyan ija krông. Neuteuntoe. Lam kado nyan na ija krông sikrek lam göt, 150 ribèe geubloe ija krông nyan. Gobnyan ka lheueh geu-eu, nyang ka lheueh geupiléh ija krông nyoe, nyoe cukôp lagak, nyoe cocok. Geujok keu lôn, meusi teukeudi, ukeue geuundang lôn lam mulod. Lôn sôk ija krông nyan ata geujok lé ureueng labuhan nyan. Keubeutulan lôn jak di lagèe nyoe, lôn dong meunoe, geu-eu lé ureueng inong nyan lam kawan. Geuturi ija krông gobnyan bloe, seunang geupeugah. Dan teuntèe teuingat lam até, ata lôn jok rajin jok, eusok geuh. Geukheun lam até geuh, nyoe meunyoe na raseuki, keuneuk bloe bajèe koko, teuba keu teungku. Nyan, manusia mantong watèe tajok, isôk lé jih, ta-eu lé nyoe seunang. Begitu Allah. Allah meunan geuh. Ata geubri lé Allah taba bak rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng barosa, ya Allah. Kukeureuja barosa hék kutat-tat, ya Allah. Ka neubi péng, ya Allah, ka kubloe bajèe. Nyoe keu bajèe nyoe ata kubloe nyoe, ya Allah, nyoe péng droeneuh bi, nyoe ka kuba u rumoh droeneuh, ya Allah." Nyan geulantoe tapeugah, "Ya Allah, jangku nyoe silop ata kubloe barosa, ya Allah. Hék that-that kumita péng, ka neubi raseuki ka kubloe silop nyoe. Ka troh lagèe heuet, nyoe ka kuba bak droeneuh, ya Allah." Nyan keuh barô, "La in syakartum," kheun Allah, "la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neukheun lé Allah, "Oh, ka syukur, eh? Nyan ka preh. Kubi laén," kheun Tuhan. Nyan akan geutamah-tamah lé Allah. Geutanyoe teubalek. Tamita raseuki bak jalan Allah, tem teumeung raseuki taba bak jalan laén, u rumoh Allah han tatem ba. Maka ureueng nyang ba bak Allah, geutamah-tamah lé Allah. Pakon Abu di Paya Pasi geutamah-tamah raseuki Tuhan. Dalam hék geuék moto nyoe ka geubri moto laén lé Allah. Nyan keuh geuba bak Allah. Bak jalan Allah. Geubri moto lé Allah, ya teumeubeuet-teumeubeuet keudroe. Geutanyoe teugeubri moto lam blang. Ban ka meuteumeung jak lam blang ka tuwoe meuseujid. Maka han geubri lé Allah. Tameudoa talakée sabe-sabe bak Allah, teuka geubri, ka. Nyan kan. Padahai geupeugah lé Allah Taala meunoe peuraturan. Lé peuraturan. Peulaturan lam seumayang, kita baca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Taseumah Allah, óh lheueh taseumah, baru talakée tu. Pupuk talakée tutong droeneuh. Ah, hana deungoe lé. Ah, lheueh taseumah Allah baru talakée tulông. Jadi buet awai seumah, baru lakée tulông. Nyan keuh nyang geupeubuet lé ulama. Geutanyoe uroe nyoe hana pre lakée tulông, seumah Allah hana. Meulakée hana pre nyoe. Jak u blang hana ujeuen, tapi meudoa, "Ya Allah, neubi keu ujeuen, ya Allah, beu keu ujeuen, ya Allah, dan nyang meunyoe ujeuen, ya Allah, saboh dalam apam u meuseujid." Lakée beu ujeuen. Seumayang dah. Duek lam peureudée campli, teuka dara-dara, teuka rayeuk campli bacut, ka meudoa, "Ya Allah, dangku neubi beugét boh campli kali nyoe, ya Allah. Bi bék keuriting, ya Allah, engkoh ribonding mai. Bi, ya Allah, dangku beupanen beuiwoe pangkai. Amin." Seumayang asa, mantong inan. Mugrib-mugrib dalam peureudée campli. Seumayang tan meudoa na, nyan payah nampak cit payah balek Fatihah nyoe baru cocok. Payah takheun, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Bak droeneuh kamoe lakée tulông, meunyoe neutulông kamoe, "Wa iyyaka na'budu." Nyan ka kamoe seumah droeneuh, ya Allah. Nyan. Meubalek rupanya cara peubuet nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanda ureuëng na ka beutôi puasa geuh nyan na sifat tawadhu, na sifat qanaah. Alheuh nyan na sifat wikayah, teupeulara. Alheuh nyan na ya bak ujong, takwa, yakin. Yakin kepada Allah. Bila ka meureumpok titel takwa nyoe, nyan ureuëng ka na titel takwa, Allah geujanji keu tanyoe. Nyoe ngon awak puasa ilée tapeugah. Nanti tapeugah halal bihalal. Sabab awai puasa baru halal bihalal. Ureuëng meunyoe ka meureumpok titel takwa, Allah geujanji keu ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan i donya, i donya geujanji lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunan ayat nyang neutipék-tipék bak bintéh rumoh. Di ureuëng geubloe ayat Quran geutipék bak bintéh. Bak tinggai geupeugah lé gob, meunyoe na ayat Quran leubeh-leubeh ayat kursi tatipék bak bintéh ngon itamong jih lam rumoh. Nyan meunyoe lagée nyan muphom teuh, kon saban that lagée ureuëng meukat ubat. Ureuëng meukat ubat na kaca minyeuk angén saboh, teungku, geubalot-balot ija brok u dalam geupeusoe, geumat kaca minyeuk angén geupeugah bak gob, "Nyoe kaca ajaéb. Soe mantong nyang na jak u glé, neupula jagong atawa neupula peue nyang neupula di glé, neupula padé, meunyoe na kaca nyoe neupeuduek bak teungoh blang, atawa neupeuduek bak teungoh glé, nyoe han itamong bui." Bloe di ureuëng. Geupeuyuem kaca 50 ribée, bloe meukupruk kaca ajaéb. Geupeuduek bak teungoh bak jagong. Jagong mandum ipajoh lé bui. Geubeudôh geucok kaca geujak ba bak ureuëng meukat ubat, peue neupeugah ma neuh han itamong bui, abéh pajoh jagong. Beutôi lé ureuëng meukat ubat, ci neueu na bui dalam, pat bui, lam kaca na itamong. Oh, pane na itamong lam kaca minyeuk angén bui, kon bangai. Supaya di ureuëng meukat ubat pih yakin bak peugah han itamong bui nyoe meunyoe na kaca nyoe. Bui han itamong lam kaca. Lam lampôh, aré pajoh. Itu nyoe ka tamong nyan cit. Bloe ayat kursi, tipék bak bintéh, ngat bék itamong jin. Han itamong lam kaca, lam kama cit jin mandum buhai tamong. Tanyoe ka meucin. Maka hadirin yang berbahagia, sifat takwa unoe. Bila geutanyoe ka beutôi tapuasa meureumpok titel takwa, nyan keuh janji Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," geupeugét jalan keuluar lé Allah. Geubi jalan keuluar daripada segala kemudaratan, peue susah jih sabe na jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan geubi rezeki geutanyoe nyang hana tasangka-sangka. Nyoe nyang luar biasa. Rezeki hana tasangka-sangka. Geupeugét Tuhan. Sidroe ureuëng sufi jameun. Ini geupeugét rezeki Tuhan, kijan na peue ragu keu rezeki. Ureuëng sufi tu, arti ureuëng sufi, ureuëng nyang teuikat até keu Allah. Cinta semata-mata keu Allah, nyang ka sufi ureuëng. Keubeutulan di ureuëng sufi nyoe teungku na peurumoh dua geuh i rumoh, gobnyan ngon peurumoh, tapi udeb geuh gasien. Gasien. Karena gobnyan gasien that-that teungku geuduek geumeuratéb, sabe-sabe geumeuratéb. Bak simalam peurumoh gobnyan geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lé peurumoh, "Hai ho neuh, i gob laén ka ipajoh boh apel ngon boh anggor, i tanyoe mada ngon boh meutabah. Hai tayue lé boh meutabah nyan." Panyang peurumoh geuh hana that saleh ureuëng. Geukheun bak lakoe, "Keuneuk jak lé neujak mita rezeki, gadôh neuputa-puta boh meutabah. Igoe puta-puta lam gampông mita rezeki. Droeneuh nyan bak boh meutabah nyan sabe, neuuet keu droeneuh." Kèe ék ulèe bak meutabang nyan, kheun peurumoh, meunan lah bahasa kureueng leubeh kureueng bahasa tanyoe. Kareuna lheueh geukheun meunan bak lakoe, Teungku, malam singoh meulumpoe ju lakoe geuh. Meulumpoe i lam saboh padang pasir, lam saboh padang, dak pasal nyoe bak teungoh blang. Na sibak bak kayèe maté, Teungku, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông pirak, péng pirak, saboh tông péng méuh, dinar dan dirham. Kareuna gobnyan ata geulumpoe, Teungku, pruek jaga beungoh, teuingat geuh peunyoe peue kon, teuingat geuh lumpoe jén nyan. Hana yakin geuh. Gobnyan hana yakin geuh keu lumpoe. Ata biasa nyang bagaih yakin keu lumpoe, awak bloe buntut. Jadi ureueng bloe buntut nyang hana meucéh lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Gobnyan teuduek bak keudè beungoh, tanyong bak gob kiban, nak leumah lumpoe saboh. Toh lé ureueng Bladeh peulumpoe-lumpoe, ma geulumpoe ureueng beungoh. Ureueng beungoh, oh, 87 lai buka, nyang ka mupu hari. Rupanya di ureueng sufi nyoe, Teungku, ka geumeulumpoe. Teuingat geuh kon, malam singoh geulumpoe lom ata sot. Cara singkat lôn tuan peugah, lhèe malam meuturot-turot lumpoe ata sot. Watèe ka lhèe malam lagèe paih that-that hana mubalek lumpoe meubacut, meuyakin geuh teuk. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lhèe malam meuturot-turot lôn lumpoe bak teungoh blang." Dak basa nyoe pat di Blang Julok deh. Bak teungoh blang na sibak bak kayèe maté, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông péng méuh, saboh tông péng pirak. Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe lagèe nyan neulumpoe, kadang cit nyoe raseuki tanyoe. Neubeudôh bang neujak ku." Geubeudôh ureueng sufi nyoe geucok cangkôi geugulam geubeudôh geujak. Geujak, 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 geujak. Siteungoh barô peurjalanan teuingat geuh keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezeki kamu, kheun Allah, "wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan. Teuingat di ureueng sufi, lé ureueng sufi nyoe, meunyoe rezeki langit, peubuet tajak ku hai bumoe, ilham teuh, geugisa ju geuwoe. Sikara uh jak budak geuwoe. Watèe geuwoe trok rumoh, bam geuteupom cangkôi keu peurumoh. Geukheun lé peurumoh, "Peue jeuet neuwoe?" "Hai, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kita berada di langit dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit, peubuet tajak ku lam bumoe. Hana kujak. Geuseuôt lé peurumoh, "That meutakèh beu neuh. Hantom lôn kalon ureueng agam dub droe beu. Kadang cit ka nyoe raseuki droe keuneuk jak ilèe. Meunyoe kon ka keu nyoe, ka keu jeuet, meunyoe kon sikon ka keu nyoe. Tapi kadang teukeudi nyoe teuk paki. Nyang deh kon kai keuneuk jak laju." Ha, kujak. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyan gabai nyan. Raseuki langit, peubuet tajak ku bumoe. Beudôh ureueng inong sufi nyoe Teungku meupalak gitu. Watèe palak geubeudôh geujak bak ureueng sampéng rumoh, geujak peugah teuk, "Lakoe lôn meutakèh beu. Lhèe malam meuturot-turot geulumpoe, raseuki gobnyan na tông dua boh diyueb bak kayèe bak teungoh blang, tiba tanyoe bak kayèe maté, saboh tông péng méuh, saboh tông teuk péng pirak. Ka lheueh geujak sikara geutem woe." Geuceurita bak ureueng sampéng rumoh. Di ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe geuduek geudeungoe, geudeungoe. Geutanyong lé ureueng inong nyoe, "Bak pat teuma nyan?" "Bak teungoh blang." "Blang toh?" Geupeugah lom, "Blang pulan." Geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe rumoh. Ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe meugeurita teuk bak lakoe geuh. Hai. Di ureueng siblah rumoh geutanyoe nyan, di teungku nyan na geumeulumpoe lhèe malam. Bak teungoh blang pulen, adak basa tanyoe ideh pai blang ni deh. Inan na bak kayèe sibak, bak kayèe maté, na tông dua boh yub bak kayèe nyan. Péng méuh saboh tông, péng pirak saboh. Ka lheueh geujak sikara geutem gisa. Geubeudôh ureueng agam nyang di sampéng rumoh nyoe bunoe nyang geuceurita lé peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai. Meunyoe hana ijak jih, tajak tanyoe, kadang cit raseuki tanyoe. Cok cangkôi. Geubeudôh geujak ju dua ngon peurumoh. Geujak, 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 trok keudeh geukueh. Watèe lheueh geukueh Teungku geuteumeung tông dua boh. Ban geukueh tông dua boh seunang até geukheun bak peurumoh, "Nyan nyoe raseuki tanyoe." Ci buka. Plak geubuka, saboh tông uleue, saboh tông kala. Watèe saboh tông uleue, saboh tông kala, khum geutôb tông. Adak bah Bahasa geutanyoe teungku geumeupép-pép ureueng agam nyang kueh nyoe, geukheun bak peurumoh, "Langmai." Malém-malém ipeugah tanyoe, ipeugah raseuki, jadeh tacok, jadeh habéh raseuki. Meutreue paléh. Boh meusabah bak jaroe, meukuboh-kuboh meuratéb. Tanyoe ipeungeut, kureueng aja. Puwoe bak dua boh tu. Keusoe peurumoh, uleueng nyang kala peue dapu, puwoe. Geugula maju sapo-sapo-sapo, puwoe. Geupuwoe teungku, geupreh malam, geubeudôh geujak bak rumoh ureueng sufi nyan. Geucok tong bandua, geubuka tong, geulambong ateueh rumoh. Geureubum. Rumoh-rumoh bong ôn, bum, reuh dalam. Bandua boh tong meugeurubong dalam. Geukheun geudang luwa, cok lih. Watèe meugeurubong raya that, geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geulapor bak lakoe, "Bang, hana kuteupeue meugeurubong dua goe raya that." Geukheun lé ureueng sufi nyoe, "Ci kalon." Geubeudôh geujak raya kalon bak dapu, geu-eu saboh tong meuh, saboh tong pirak. Geulapor lé ureueng inong sufi nyoe, "Bang, saboh tong meuh, saboh tong pirak." Geuseuôt lé ureueng sufi, "Cok." Meunyoe ateueh rot ka kupeugah bak gata, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, peue buet aku ibu, nyi langét rot. Cok, cok. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, na tateupeue, nyan rezeki nyan ata nyang yub bak kayèe jih. Ka lheueh pernah icok lé gob, tapi asoe jih uleue ngon kala. Taman kareuna kon rezeki jih, jak tiek keu nyoe teubak rezeki nyoe." Nyang keu nyan cok. Barô teuhah haba geuh. Nyang keu jeuet meunyoe keuneuk rezeki Teungku meutuah, broh jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Ilikot rumoh tanyoe dum broh, tapi jeuet keu péng. Kawat putôh, nyan jeuet keu péng. Beusoe itangen ka putôh, nyan jeuet keu péng. Seng kali gunténg-gunténg, nyan jeuet keu péng. Kan broh jeuet keu péng. Tapi geutanyoe nyang hana rezeki, péng jeuet keu broh. Péng jeuet keu broh. Padahai péng mandum, tapi jeuet keu broh, hana apa pakai. Nyan ban rupanya janji Tuhan bidang rezeki nyoe. Hayeue that Allah geuatô rezeki. Nyang keu jeuet hana peue ragu bidang rezeki asai tanyoe takwa kepada Allah. Allah geupeugah nyoe hayeue that geuatô rezeki di Thailand. Di Thailand na saboh eungkot surée ubé sapai raya. Eungkot surée ubé sapai. Geutuléh rezeki lé Allah, bak ulée eungkot geutuléh lé Allah Taala, bak ulée eungkot geutuléh rezeki miong labuhan. Awak labuhan. Rezeki miong di labuhan. Bak badan eungkot geutuléh lé Allah Taala rezeki ureuëng tualang cut. Bak iku geutuléh ureuëng Bukit Seroja. Eungkot Thailand. Ci neuseumiké sigoe kiban cara ureuëng tualang cut, ureuëng Bukit Seroja ngon miong gaboh di labuhan ijak u Thailand. Ci neuseumiké. Hana peue tajak pike nyan buet Allah. Han trok tajak tanyoe, ibeubalek Tuhan. Ibeudôh eungkot surée jih ijak keunoe. Keu cara ibeudôh awak Idi. Ijak keumawé trok Thailand. Ikab eungkot nyan. Ipuwoe, iboh éh eungkot nyan. Uroe raya ka trok iwoe u Idi. Bunoe icok lé ureuëng Idi, iba keunoe u labuhan. Dakwah i labuhan. Geubeudôh Teungku Wahab geuteubiet keudè keunan geu-eu surée nyoe saboh tabloe, sam geubloe. Geupuwoe surée nyan trok u rumoh, geubeudôh peurumoh geuh, geucok sikin prak geukoh ulée. Lheueh putôh ulée hana tajam sikin, geukheun sikin tumpôi that. Geubeudôh geujak cok batée, tajom mi, khom iteugom bak ulée, ka rezeki jih lé phon. Geulét-lét han geuteumeung, geukheun, "Alah, alah, ka rezeki jih." Ka iteumeung lé mi, atai Thailand. Tinggai preh ureuëng tualang cut kan. Ngon ureuëng Bukit Seroja. Trok ureuëng tualang cut, geupakat ureuëng Bukit Seroja, jak geuh nyan mandua, geubeuet lam pingan. Badan geupajoh ilong, buwöh iku geucok lé Teungku Bukit Seroja. Ban lhée kamoe rezeki meutuléh tang nyoe. Kok hayeue Tuhan. Pane payah peumiké nyan. Intanyoe bék tapike keudroe teuh, tapike keu Allah. Watée tapike bak Allah, Allah Taala leubeh daripada nyang taikheun-kheun bak TV, simsalabim abrakadabra. Jih sulap, Allah kon sulap nyata beuet. Jinoe teupeugah bak ureuëng, "Hai, neujak u haji." Neujak u haji, geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, meunyoe dub lôn nyoe sang Teungku, hana mungken. Meukupajoh hana peue kupajoh, Teungku, pakriban cara kujak u haji." Nyang keujeuet tanyoe salah, taeu ateueh tanyoe nyan, taeu ateueh tanyoe. Bék taeu ateueh tanyoe, Teungku, taeu ateueh Allah. Pane mungken, Teungku, Allah macam cara geupeugét ureuëng leupah jak u haji, jak u haji kon ngon péng. Geuseuôt lé ureuëng meunyoe hana péng, kiban tajak man, Teungku, Teungku nyan cukup sulet. Hai, macam cara geupeugét Tuhan. Lagée ureuëng tayue meukawen. Neumeukawen keudeh geuseuôt Teungku meudroe, kudeuk, kupeue keuneuk peundeuk aneuëk gob. Ci neujak na jrat inoe labuhan. Na jrat. Neujak bak jrat, neudong, neutanyong bak ubé na ureuëng lam jrat nyang ka maté nyan, nyoe awak beudeuek mandum maté. Boh lôn tanyong bak droeneuh, nyoe awak beudeuek maté. Na ureuëng geupajoh bakso peuet boh bangkong, geupajoh si kaméng, geutamah geupajoh bodi, ujong maté jih. Makanan bang peugah. Jadi, maté droe, ternyata droe pih maté. Meunyoe droe pih maté, deuk pih maté. Entah hana droe hana deuk, maté cit, nyang meunan peucaya tu. Meunyoe meunan ka awak deuk maté, nyang keumiet jak peugah lé muda, pakon han geumeukawen. Halah, meudroe teuh deuk, deuk droe, taneuk peudeuk aneuk gob lom. Mak maté deuk, kon meukawen pih ngon péng. Meunyoe sangkira meukawen ngon péng, sunggoh ureuëng na péng mandum ka meukawen, teunyata na ureuëng nyang cukôp kaya gohlom meukawen. Ureuëng deuk dum, ureuëng hana péng dum meukawen, awak agam uroe nyan watée karu-karu duku, sidai plueng-plueng, nyang teungoh ilée teuntra, cuma meukawen dua boh sapo. Hai kon mandum masalah. Maka hana péng, cuma ngon meukawen, nyang na péng lam gampông hana meukawen. Meunyoe meunan meukawen kon ngon péng, jak haji kon ngon péng gong. Man geupeugah seubab sagai. Tapi watée geupeugah jak haji lé Allah Taala, sidroe ureuëng gét that-that keureuja, sidroe pembantu teungku meunyoe ngon gaji han ék jak haji. Teuma kana gét that-that geuh nyan. Ngon ureuëng po rumoh nyan, ngon ureuëng peutoke perusahaan nyan, geucok ureuëng nyan geuba haji, geukheun hadiah kali nyoe droe keuh jak haji. Ngon hadiah gob. Sidroe ureuëng karena jeuet jihafai Al-Quran. Jihafai Quran ku. Karena jihafai Quran, ibi tiket pemenang jak haji. Nyan ngon péng jak haji. Péng gob kon péng jih. Nyang bunoe keunan bunoe, aneuk miet bunoe. Nyan ka padum ka jeuet hafai Quran sijuz? Padum thon umu? Takheun jeuet 6 thon umu. 6 thon umu ka jeuet hafai sijuz Al-Quran. Meunyoe 6 thon tapeugah bunoe, meunyoe na jeuet mulai tadi. Nyan na hayeue nunggu. Mubacut tan hayeue. Meunyoe 6 thon umu jeuet hafai Quran sijuz, nyan meu-30 juz hafai, hana hayeue nunggu. Hayeue that ureuëng gampông lôn. I gampông lôn 60 thon umu Fatihah han jeuet. Nyan nyang leubeh hayeue ureuëng. Adam sakira jeuet Fatihah, sunggoh geudong taraweh sigoe sapo, beurasa dong geuimum. Teunyata meunyoe limong droe, ka limong droe dong imum sampai-sampai. Nam dia ureuëng-ureuëng tuha, geutayue sigoe-goe geudong nyang geuimum han. Geutayue dong hana peue nunggu bahan, nyoe muda-muda nyoe nunggu. Padahai cit nyang jeuet. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jeuet hafai Quran, hayeue nyang hayeue 60 thon. Doa manoe Allah malaikat sumtu keuh. Nyang hayeue ureuëng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, rezeki bék ragu. Itu janji Tuhan yang pertama, meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa baroesa meureumpok nyan, kita nyan. Takwa, teuh takwa donya Allah geujamin rezeki geutanyoe geupeugah lé Allah Taala. Di akhirat janji Tuhan, nyan janji di akhirat itu sudah pasti. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Syurga yang luas, syurga seluas bumi dan dunia disediakan oleh Allah bagi ureuëng nyang meureumpok di donya. Nyan meunyoe beutôi puasa. Maka ureuëng-ureuëng nyang berpuasalah ureuëng-ureuëng nyan keuh nyang menyangkut dengan halal bihalal. Nyan nyoe ka tapeugah halal bihalal. Puasa halal bihalalnya. Makna halal bihalal adalah saling maaf memaafkan nyang bahasa geutanyoe. Haleue peuhaleue, halalun bin halalin, haleue peuhaleue halal. Aneuk teungku halal bèk tegun. Ah, si halal aneuk teungku halal. Lagèe Wahab ngon Wahid. Keubeutulan lôn bapak pih Wahab. Pat pih kana Wahab, bapak lôn ka meulinggai ka, ka geulantong keu Wahab nyoe ju. Wahab pih Wahid, jadi Wewe, Teungku Wewe. Ya, Wahab, Teungku Wahid bin Wahab. Nah, Wahab bin Wahid, Wahid bin Wahab, nyoe hana doa, nyoe doa. Bukan lé, nyang keuneuk peugah halal bihalal nyan, lakèe meu'ah, lôn kupeuhaleue ateueh kah segala dosa kah, kupeuhaleue kah, kupeuhaleue teuh lôn. Nyan makna halal bihalal, maaf memaafkan. Tapi ureuëng uroe nyoe teungku, ituléh bak-bak spanduk, keunan ituléh, patai tuléh, minal aidin wal faidin. Nyang meunyoe tuléh minal aidin wal faidin, nombor satu tulisan ka salah awai kon. Kon meunan meutuléh. Nyang beutôi, minal aidina wal faizin. Jadi peue makna minal aidin wal faizin? Minal aid, daripada orang yang kembali. Aid nyan gisa bak thot. Meunyoe kheun ureuëng beuet, lagèe kana peue kheun? Isim mausul, meuhajat keu silat dan aid. Nyan bahasa ureuëng beuet. Nyan bak ureuëng beuet nyan. Nyang teuh nyang silat lom, nyang bèk teuh nyang silat, enteuk ka tarék meunoe likot buka gratis kon. Enteuk teuh silat, droeneuh nyan silat. Oh, teuga gratis nyan thot. Jadi, aid saboh damir nyang kembali kepada mausul. Meunyoe meunan aidin nyan keumbali. Ho takeumbali geutanyoe, meunyoe ka deuh tapuasa beutôi, keumbali geutanyoe keupada fitrah lagèe peugah lé Pak Camat meunoe. Arti nyang mewakili. Pada fitrah teungku, maka geutanyoe eunteuk lheueh watèe keuneuk malam uroe raya, taba teuk breueh fitrah. Peue makna fitrah nyan? Untuk peusuci harta, peusuci tuboh. Berarti meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa aidin, kembali kita kepada fitrah, kembali kepada suci. Ureueng beutôi puasa malam uroe raya, nyan lagèe lahé bak ma, geupeuampon dosa lé Allah. Putéh gleh hana dosa. Wal faizin, meureumpok keumeunangan. Jadi daripada orang yang kembali dan meureumpok keumeunangan. Nyan keuh minal aidin wal faizin. Ha, meunyoe maaf, itu nyan ituléh meunoe biasa. Minal aidin wal faizin, ituléh yub, mohon maaf lahir dan batin. Nyan nyang ka salah makna. Meutuléh minal aidin, ituléh yub, mohon maaf lahir batin. Nyan ka saban lagèe meunoe nunggu, nyang beutôi mohon maaf lahir batin, halal bihalal. Meu'ah meumeu'ah, arti lakèe meu'ah lahé, lakèe meu'ah batin. Nyan nyang beutôi. Bèk lé nam phon dalam peugah. Ha, nyang ureueng tuléh biasa, ituléh minal aidin, dak bak SMS keu meunan. Minal aidin wal faizin beuh, mohon maaf lahir dan batin. Geupike lé ureueng mohon maaf lahir batin, makna daripada minal aidin wal faizin. Meunyoe nyan tatuléh nyan makna teungku, saban lagèe ureueng keu meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," taboh makna, "Hai orang beriman, janganlah kamu curi ayam." Jadi ayat keudroe, makna keudroe hana teupeh. Nyan, arti meunyoe na tuléh mohon maaf lahir dan batin yub, tuléh watèe halal bihalal. Halal bihalal nyoe lakèe-lakèe meu'ah. Jameun di Aceh nyoe teungku ka na halal bihalal, walaupun jinoe barô tadeungoe nyan. Teuma bahasa beda. Bahasa beda. Ureueng Aceh jameun kon geukheun halal bihalal, geupeugöt saweue maweue jameun. Saweue maweue artinya ureueng Aceh jameun geumeusaweue-saweue. Ureueng i Labuhan geujak u Julok, ureueng Julok geujak u Labuhan. Ureueng di Seunumbok Bunta geujak keunoe u Labuhan, ureueng hinoe geujak u Seunumbok Bunta, atau ureueng hinoe geujak keudeh u Langsa, geujak saweue syedara. Maka na istilah di Aceh, uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt, beutateumé rasa. Walaupun mak geutanyoe hana peugöt timphan. Artinya geumeusaweue-saweue ureueng, aneuk nyang di Medan, iwoe keunoe u Aceh malam uroe raya, malam mak meugang beutrok, beuteumeung pajoh sie geutagun lé ma jih. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Uroe nyoe teungku hana lé. Hana lé ata nyan saweue maweue nyan ka langka. Pakon ka meumada ngon SMS. Ka sibok nyoe. Malam uroe raya tuléh bak SMS kirém soe nyang meureumpok. Peue ata tuléh. Hana teupeue tuléh laén, tuléh inan. Seuleumbut kapas, seuheulai beunang. Ujong hana ka teupeue-teupeue, ujong minal aidin, selamat hari raya. Kami sekeluarga mengucapkan selamat hari raya. Na nyang tuléh pantôn. Pantôn, bungong noe keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, man punyueng ku hana puléh-puléh tungkiek. Ujong seulamat uroe raya cit. Cre gitu kan. Nyang gura ureueng di sampéng rumoh. Cukôp toto rumoh, rumoh tu pagi. Geu-SMS lari. Mohon maaf lahir dan batin. Idéh geukirém keunoe sama geutuléh, boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja teuh, raja bangai boh iték jruek ateueh sandéng jak bajeueng. Pokok jih kirém bantuan, kirém lah tadi. Idéh kirém keunoe, padahai nyoe tabuka jeundela, tamat HP, tageulawa bak igoe keunoe. Hana meujak-jak lé, jameun kon. Murit beudôh jak bak gurée nyang beuet di Samalanga. Hana meuteumeung uroe raya keusa, uroe raya keudua. Hana keudua keulhée beudôh cru keudeh u Samalanga. Jak meurumpok ngon Walid duek mumat jaroe. Nyang beuet bak Abu Kuta Krueng jak bak Abu Kuta, nyang beuet u Panton jak u Panton, nyang u Lhok Nibong jak u Lhok Nibong, nyang u Blang Bladeh jak u Blang Bladeh, nyang Bladeh Blang keudeh Bladeh Blang geujak. Hai na dayah cit. Beudôh nyang meurumpok gurée, duek ngon gurée peugah-peugah haba, teuh keuneuk woe sab, suet péng 100 ribée mumat jaroe ngon gurée, neupeuidin Abu lakée idin gét-gét. Nyang keu nyang bék tuwoe-tuwoe neuh beuna seumeubeuet lam gampông, gak mana lé Abu beuna seumeubeuet sabe pulan-pulan bupakat ureueng gét Abu, jok péng keu Abu 100 ribée. Jameun gurée-gurée teuh uroe raya nyang keu panen geusigoe. Uroe nyoe panen SMS kirém lam ma, ho teuneuk ba. Nyang nam nyang tatem balah habéh raseuki teuh. Lôn kupuléh na pih-pih teungku. Hai teuh nyan jak kirém. Kirém deungon teungku, na nyang ngon lôn teungku kirém saleuem. Keupeue saleuem kirém? Bukan kirém pulsa mantong. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, teungku lagée nyan cit." Ai meunoe makna, kon jak preh péng bak jih. Ibeuet bak geutanyoe cukôp treb jameun. Geutanyoe tabeuet bak gurée teuh kadang-kadang meuploh thon, na tabeuet meu-6 thon, 100 ribée tajok péng le. Nyang keudroe meuseureutoh juta pih tajok péng. Tapi dum nan kriet geutanyoe uroe nyoe hana jak lé. Nyang aneh, aneuk han iwoe bak ma uroe nyoe. I Medan ideh, item kirém SMS keu ma, "Mai, janda nyoe i gampông." Geumita raseuki di ma, geumita, geumeukat kacang-kacang, geukirém péng keu jih u Medan ideh, teungoh kuliah, malam uroe raya ituléh, "Ibunda yang tercinta di kampung halaman, di Labuhan. Mudah-mudahan senantiasa Ibunda dalam lindungan Tuhan, selalu sehat lahir dan batin. Ibunda yang tercinta, Ananda tidak bisa pulang di hari raya ini. Mohon maaf karena Ananda sibuk mengatur skripsi. Ananda hanya bisa mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan Ibunda cepat kawin lain." Kirém SMS, geucok HP lé ma, geumat HP, geukalon HP, aneuk meutuwah. Malam uroe raya. Kon SMS kupreh kah pajan kawoe. Jumoh kah kumeukalon aneuk. Keupeue ka kirém SMS? Ka lôn teuroe ka adoe-adoe keu pih hana kah, pih hana kawoe. Geucok HP geubak meusaboh nyang geulat HP. Dua watèe aneuk han kawoe. Kamoe teupeue lagèe nyoe akai keu jameun uroe jih ka lam teumpat éh kupeulahé, lam WC kutoh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu meu'ah meumeu'ah. Meu'ah meumeu'ah ngon soe tameu'ah. Itu nyang ka hana le that meunyangkot ngon manusia. Padum droe ureueng sagai meunyangkot. Nyang pertama nyang meunyangkot, meunyangkot dosa nyoe, nyang dosa teuh. Nyang meunyangkot ka geutung ibadah puasa geutanyoe lé Allah Taala nyang ka lheueh tapuasa. Nyang pertama meunyangkot meunyoe murit ngon gurèe. Ka nyan sagai nyang meunyangkot. Murit ngon gurèe, alèh nyan aneuk ngon ureueng chik. Peurumoh ngon lakoe. Alèh ngon teutangga, teuh ka abéh urusan ngon manusia. Laén pane meunyangkot nyoe ngon leumo hana urusan. Nyang kaméng manok nyang urusan droe maséng-maséng awak nyan. Meunyoe meunan nyata nyan na. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang muphom leubeh-leubeh Allah Taala geubi nyoe uroe luar biasa. Bak malam uroe raya kheun. Allah Taala ka geupeuamphon dosa geutanyoe mandum. Geubi malam uroe raya, malam geutung doa lé Allah Taala. Tapi Iblih luar biasa teungku. Maka geupeugah dalam hadis, "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aid." Sesungguhnya Iblih laknatillah, tiep-tiep beungoh uroe raya jimoe jiklik Iblih teungku. Nyan bos Iblih jibalek-balek iklik. Sehingga itanyong lé sahabat-sahabat, beudôh bina sahabat-sahabat Iblih, cucoe Iblih itanyong bak nèk nyang teungoh klik bulan-bulan minggu. "Ya sayyidana, man aghdabaka inna nukassirhu." Wahai peumimpin kamoe, nèk kamoe pakon neumoe beungoh-beungoh uroe raya droeneuh. Ci neupeugah soe nyang peusakét até droeneuh, kamoe akan peuhanco ureueng nyan. Ijaweueb lé Raja Iblih, "La syai'a, hana meusidroe pih, hana meusapeue pih nyang peugöt lôn weueh até." Meutanyong lé syedara Iblih, bina cucoe-cucoe Iblih. Meunyoe hana ureueng nyang peugöt droeneuh keu sakét até, keupeue cit neumon bak eu? Ijaweueb lé nèk Iblih, "Walakin Allah Ta'ala qad ghafara li hadhil ummati fi hadhil yaum." Akan tetapi Allah Ta'ala nyang jeuet lôn moe bak eu, ubena manusia umat Muhammad ka geupeuamphon dosa, nyan singoh. Mandum geupeuamphon dosa. Bak uroe nyoe ka geupeuamphon dosa umat Muhammad beungoh uroe raya. Maka umat Muhammad geupeuamphon dosa, keupeue neuklik droeneuh, tanyong bina cucoe-cucoe Iblih tanyong bak nèk. Geujaweueb lé nèk, "Kiban kuklik." Meunyoe umat Muhammad geupeuamphon dosa, watèe tamong nuraka, hana ureueng laén, kèe kah sagai. Hana roh ureueng laén. Meunyoe meunan, "Fa alaikum an tashghaluhum." Beudôh gata jak peulalè umat Muhammad. Jaweueb lé pasukan-pasukan Iblih, "Kiban tapeulalè umat Muhammad, lalè awak nyoe ibadat-ibadat sabe bil lazat, wa bis syahwat, wa bi syurbil khamri." Tapeulalè ngon lazat-lazat, tapeulalè ngon minuman arak, ngon syahwat, peulalè awak nyan. Wa bi syurbil khamri, ngon jieb-jieb arak. Yue peulalè, nyang keujeuet lalè nyoe, sineuk ngon lazat-lazat lalè nyoe. Malam uroe raya hai mi, malam geupeuamphon dosa lé Allah. Hai, malam uroe raya. Na ureueng malam uroe raya geujak u meuseujid geuteukeubi beulagèe malam tarawèh phon. Dan meuleh malam terakhir. Ka meusapat mandum ureueng Labuhan padum boh kaka na geuteubiet mandum malam uroe raya sigoe mantong. Dalèe pih malam singoh ka hana lé. Geujak teukeubi ramé-ramé meuseujid, peunoh meuseujid lagèe malam tarawèh phon na. Pat takue. Itanyoe lam agam-agam taseumayang taraweh, tatem dumpeue, tapi teutrok malam uroe raya, limong droe tinggai aneuk miet lam meuseujid. Itanyoe nyang agam-agam peulom nyoe na bola malam nyan keu bak bola meuraheueng mandum. Oh, teukeudi hana bola bak keudè meutumpôk malam uroe raya ka lheueh lôn eungku. Peunoh keudè-keudè kupi tu. Sabab malam uroe raya baroesa lôn malam julông beurangkat, leupah mugreb idéh i Tualang Cut lôn u Idi keunoe. Karena na keunong khatib di Idi, lôn jak lôn kalon tu peunoh keudè kupi tu. Ureueng agam mandum. Lam meuseujid nyang keutinggai nyan namanya beliau, Allahu Akbar, Allah. Macam meuseujid. La ilaha illallah. Ilang that gawat lom malam uroe raya baroesa. Na pawai. Beudôh jak pawai, ék lam moto dum. Trok bai peuék minyeuk gah, eungkui pasoe labah ipru. Pui ipru bak apui. Ayam entong lap meunan lam moto. Main sirkus. Imeunari lam moto, ipeuék tambo dalam, geudubang, geudubung, geudubang, geudubung, geudubang, geudubung. Jameun geupéh tambo na ureueng meuninggai. Geupéh tambo jameun watèe sawo geupeugah ureueng. Geupéh tambo jameun gotong royong. Uroe nyoe teukeubi ngon tambo. Nyan péh tambo, geudubang, geudubung, nyang teukeubi gob. Nyang kutakot lam neuraka awak péh tambo nyan phon tamong. Tugaih péh tambo jih lam neuraka. Ék nyoe budaya geutanyoe nyan. Hana jeuet keu buet. Padahai malam uroe raya geuyue duek i meuseujid ka teukeubi. Teukeudi ka duek bak keudè, bak keudè sunat teukeubi. Teukeubi, tapi kon. Malam nyan hana bola, dono kasino jadi. Nyan di ureueng agam, di ureueng inong na hai, na dubnoe ureueng malam uroe raya, dubnoe nyoe ka hana that ramé. Na dubnoe malam uroe raya i meuseujid. Pat takot. Na ureueng inong keureueng maté lé dua droe inan. Ho tanyoe malam nyan, lalé, ngon peue lalé, ngon kueh. Singoh uroe raya lalé gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Lalé gosok ija krong, lalé peugöt loyang dua boh. Lalé peugöt keukarah, lalé peugöt bui. Tingat geusidroe meunyoe hana timphan han paih. Nyang gura lalé ngon boh usén. Dum ngon boh usén lalé. Meunyoe teukeudi na boh laén bagi. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggor, boh kurma meunan. Mai droeneuh muphom laén han hai tu'oh. Ata keu laén-laén nyoe ulama ngon ulama pih na khilafiah. Nyang uroe raya baroe, uroe raya baroe sa lôn deungoe laén-laén. Na ureueng dari Meulaboh telepon lôn ka uroe raya inan Teungku ka. Kamoe inoe galom Teungku singoh. Ilok teumamé pih laén-laén lôn deungoe. Di Bireuen laén, hana meusigoe. Itu nyoe na uroe Senin, awaknyan uroe Selasa. Hana duek uroe raya, hana pakat lé nyoe uroe Aceh, hana doa lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyang meunan, jih maka lôn peugah bunoe, nyan trok ulama mantong na khilafiah. Nyan jih lôn peugah bunoe, boh mungkin teukeudi na boh laén nyang boh anggor, boh kurma, mai droeneuh teumikir laén. Hai dah beuki nyan. Sidroe ureueng inong Aceh Teungku tinggai geuh meunyoe hana timphan, hana mangat. Lagèe ureueng inong meunyoe ureueng Jawa meunyoe hana lontong beungoh uroe raya. Dak tanyoe uroe nyoe ka na cit meunan sifeuet. Meunyoe hana lontong, hana mangat, peugöt lontong. Di ureueng Aceh, geupeugöt timphan. Lagèe abah bunoe uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt beuteumeung rasa. Geupeugöt timphan. Ka poh 12 malam ka masak timphan, ka itreun timphan lam sangku. Geu-eu ateueh teupông mantong dua boh cak teuk, ujong ôn mantong na tinggai geuh. Meureumpok 50 boh teuk, alah bah teuk tapeuék tinggai teuk. Peuék lom timphan nyan. Ka poh 1 malam Teungku masak timphan. Keumudian geucok gunténg geusampôh-sampôh timphan ngon ija, geucok gunténg geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan geupeuduek inan, dudoe ka poh 1:30 Teungku meutimphan geuh nyan, sampéng timphan meugroe-groe teungoh. Sampai suboh-suboh hana geuteumeung seumayang. Nyan, ternyata malam nyan Iblih luar biasa jigoda geutanyoe bèk roh dan ibadat. Padahai tanyoe meunoe Teungku, lagèe lagu awak jih blah radeh laju. Awak jih keuneuk ikheun 1 jam saja, bercinta denganmu 1 jam saja, sijeuem i. Adak sijeuem pih jeuet keu buet. Itanyoe bèk sijeuem keu Tuhan, 15 menit saja. 15 menit mantong, atawa meu-10 menit keu Tuhan. Oh, lheueh tapeumasak timphan, ka lheueh masak kueh, tapeuduek keudeh bak sagoe. Tabeudôh tatueng seumayang, lheueh taseumayang Isya-Isya, tabeudôh tateukeubie meupadum ploh goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Habéh jadi geubi, tabeuet jaroe, tameudoa bak Tuhan. Talapor bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ka trok malam uroe raya, ya Allah. Buleuen peunoh ka lheueh lôn puasa, oh Tuhan. Ka lheueh kuseumayang taraweh walau na tinggai-tinggai. Kutinggai uroe nyan halangan ku. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Tajai dosa lôn, ya Allah, adak ku leubeh-leubeh yoh gadih ku jameun le that hana kuseumayang. Leubeh-leubeh watèe kuliah hana teuingat ku kuseumayang. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, jameun hantom kutôp aurat. Kusoe siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah lôn kutoe, lôn kusoe siluweue kutoe geuntot hai teubiet. Di kutam geuntot nyan ini tuho teubiet. Na pernah teubiet abah. Oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh po lôn. Peuampon dosa mak lôn, oh Tuhan. That-that nyang geupeulahé lôn u donya, ya Allah. Bak geupike keu lôn, lôn aneuk phon, ya Allah. Operasi lom. Geuplah pruet-pruet geuh. Geupeulahé lôn bak geupike ngat seunang lôn, nyang geuplah pruet geuh. Tapi lôn, ya Allah, sampai nong han antong kupeuseunang geuh nyang kuplah pruet lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk Tuhan neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam, ya Allah, geumita raseuki hana jiteumeung trok luweue kolor. Geujak bak neuheun, geujak keureuja, ya Allah. Geumita raseuki, ya Allah, Tuhanku. Geukirém lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi lôn kujak bak jalan peumeurintah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, bèk Tuhan neupeuampon dosa aneuk lôn. Aneuk lôn le that-that, ya Allah, hana puasa, aduh, hana seumayang taraweh, ya Allah, Tuhanku. Hana puasa le that, di bajèe sawo hana puasa na. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, dak ipeungeut lôn, kuteupeue, sabab akai jih, sabab akai lôn. Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, ka neupeuampon dosa aneuk, ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk Tuhan, ya Allah, Tuhanku, neupeuampon dosa mak tuan lôn. Gak tarakai gak nyan, ya Allah, geutueng lôn beumeulintèe. Kupike han geutueng, padahai geutueng. Kok gak akai, gata ka geujak bak lôn sabé geuyue mita ôk putéh. Geuyue mita gutèe lom. Neupeuampon dosa mak tuan lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak tuan lôn, neupeuampon lom dosa ayah tuan lôn. Ya Allah, Tuhanku, gata akai ayah tuan lôn padum goe ka kumumé, peue nyang hawa keu gobnyan peutrok, ya Allah. Peue nyang hawa teutrok. Teuk kupeugah bak ayah aneuk miet, maté kèe-kèe hana trok. Pakat akai ayah tuan lôn, ya Allah, Tuhanku, dam kuteupeue lagèe nyan gèt akai jameun kon ngon gèt nyan, kon ngon aneuk geumeukawen ngon gèt nyan. Oh Tuhan, ya Allah. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah tuan lôn, bèk Tuhan neupeuampon sidroe teuk lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe cok geupuasa. Watèe kupeugah sawo, kèe-kèe lagèe geulawar jeumilia. Watèe geuklik kok meuklik. Nyoe kamoe bacut hana pakat. Nyoe ka beutôi lagèe ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak khém ramé ureueng, bak klik sidroe di kèe ka abéh mata. Bèk lé na ureueng model nyan malam uroe raya. Na droeneuh ureueng inong. Na, na. Nyang na cit dong keunoe keuh. Keunoe putôh. Opat dak kuwoe. Padahai meunyoe roh meunan aku. Oh, hai Teungku ka hék, kupeugah hai tem teuklik, tanyoe beuleumoh até, beuleumoh até. Meunyoe hai tem teuklik nyan teutajak u Arab, singoh teutrok bak teumpat-teumpat, bak sagoe Raudhah, bak sagoe Ka'bah, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa, teutam doa hai tem teuklik teuh até kreueh. Cara jih meunoe jih, tapeugah-peugah ju lé phon, ngat leumoh até, beuseuring meunan ku, até hai tem beuklik, beuklik, beuklik rot. Hai tem jiteubi mata tatampa rot. Watée ka taingat keu dosa-dosa jameun ku, taingat keu dosa beuweueh. Taingat keu dosa beumeunyeusal. Nyan keuh barô itamong dalam tanda-tanda ureuëng taubat. Itanyoe taingat keu dosa teukhém. Di ulama geuingat keu dosa, tapi padahai dosa geumeuna tali kadang ka geuamphon lé Allah. Pi mantong geuingat ata nyan. Lagée Nabi tanyoe, Nabi tanyoe kon klik tapi teungku. Teuingat, ya astaghfirullah, istighfar lakée amphon. Peue lakée amphon nyoe tapi tanyoe cit na asoe syeuruga. Itanyoe teuingat keu dosa kon meulam jaga, lam teungeut teukhém. Lam teungeut teukhém. Geudeh lé ureuëng keupeue neukhém raya that. Wani ka aku meulumpo teuingat watée jameun teukucue manok bak kuku pagum sangkoi luweue bak kawah jih. Teuingat keu dosa lam teungeut teukhém. Meunyoe lam jaga cit peugah lom bak gob. Nyan nyang peugah bak gob nyan leubeh parah. Keunan ureuëng tuha model duek bak keudè peugah hana peue peugah lé kheun tabe ngon paléh-paléh hana muda jinoe han saban ngon kamoe jameun nyan. Nyan peugah. Peugah lom kamoe jameun nyan peureuti reutak-reutak nyan ya wa maitha, nyan Abu Wa Musa peureuti pawang Ibrahim jameun. Nyan model éh teuh meulasah kamoe. Nyan kamoe jameun éh teuh meulasah. Teuka poh 3 malam hana peue peugét, beudôh jak cuet manok. Teuma kamoe jameun hana model peubloe kon lagée aneuk muda jinoe, nyan bak peugah. Kamoe hana puwoe-puwoe rumoh, pantang jeuet ata nyan. Nyan inan diyueb meulasah laju jak buet laju panggang manok-manok, tagun bubu ba breueh-breueh keunan. Ai lheueh nyan beudôh ka masak manok beudôh jak eu teupoi. Tok-tok pintoe. Ka pajoh bu leumak kah ngon manok panggang. Pajoh, buyak tajak meulasah. Lheueh pajoh mandum ka beutroe mandum barô tanyong, na ka teusoe po manok, hana nyang keu manok kah? Lam uma. Nyan peugah khém lom bak keudè. Ya, bang kamoe jameun. Lampah ureuëng lam nyan, aneuk meriam lam punggong geutasah. Buyak peugah nyang haba bangai keu aneuk miet. Tak meudeh teuh lagée nyan, nyan taubat, teuingat nyan teumoju teuklik. Nyan meunan. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet, bék peugah-peugah bak gob. Taubat ju. Bék peugah khém lom bangga, nyan salah-salah rhot keu murtad. Ha, na patéh nyak nyang bak bupée pasi lé keudeh. Ikée meunyoe haba kée simbe oh, na patéh droeneuh. Nyoe kepala aku. Kepala lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon sidroe ureueng inong nyang gét malam uroe beungoh uroe raya nangku seumayang uroe raya sunat. Sunat seumayang uroe raya. Meunyoe ata sunat, payah lakée idin bak lakoe, entah tapeubuet meunyoe geutanyoe kana lakoe. Contoh, puasa wajéb ngon puasa sunat. Nyan puasa Senin, Hamé, na puasa-puasa, ya? Na tom lakée idin bak lakoe. Mana payah lakée idin nangku kiban na payah. Han peutendeng tayong bak bu tu. Itanyoe kana lakoe, meusti tanyoe ka seuring bak dayah beureukeun, Senin, Hamé puasa, uroe nyoe kana lakoe. Lakoe tanyoe supir moto Kurnia, geuwoe sibuleuen sigoe. Atau geuwoe dua goe minggu sigoe, paih geuwoe, paih malam Hamé. Tajak kheun bak lakoe teuh, "Bang, singoh Hamé, Bang." Ka beutôi uroe nyoe Rabu, saboh Jumat laju. Kon meunan. Ilôn ka biasa beureukeun bak dayah. Di Senin Hamé lôn puasa, nyang keu singoh reuncana lôn keumeuk puasa. Bak droeneuh kiban, Bang. Geutôi lakoe ka roh gata. Ilôn reuncana keuneuk buka gata, gata puasa lom. Nyan meunyoe tapuasa dosa teuh. Dum ibadah puasa payah lakée idin bak lakoe ata sunat, ulôn jak seumayang uroe raya. Droeneuh seumayang uroe raya na lakée idin, nyak, neujak. Nah, nyang na sidang siji jaga nongkrong keu ju. Beutôi Pak Madi. Upat aku meh. Nyang lé neukheun na tanyoe, neumeusulet lom di watée lheueh hana, neumeusulet lom. Adak meudeh meunan jih. Dan lakée idin bak lakoe lôn keumeuk jak seumayang sunat, uroe raya keudeh bang na idin barô. Ladôm na ureueng inong meulakoe hana geubeudôh nyang ka geubeudôh. Lakoe golom beudôh. Ka lheueh keunong i malah tajak uroe raya gincu tanyoe ka lhée lapéh, beudak meukilat-kilat, ija teuleukom barô ngon silot ceungklot. Nyang hana tuwoe biasa nyang le kajadian lawét nyoe. Tajak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhait bak takue lom bu talo. HP Nexian. Hai keuban Nexian, sebab nek dolah ka meuninggai. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh, lakoe geutanyong bak aneuk ma keuh ho. Seumayang pak uroe raya. Na ipeugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa teungku beungoh uroe raya, beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilée. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Bèk nyoe ka deuk beurokon, payah pajoh makanan. Ban geubeudôh lakoe, geuneuyang, na ipeugah ié kalimah keuh. Hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet i meuseujid, rata agam laén meuteumé mak jaroe. Na izin, maaf, izin, mohon maaf, hebat. Bang Joni lagak. Pajan u Medan Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe. Ka tanyong lumbôi HP gob. Lumbôi HP lakoe ipak, meusigoe tan teumé miss call. Ka u lumbôi-lumbôi. Dak meudeh ureueng inong nyang gèt beungoh uroe raya. Yoh golom taplueng meuseujid, golom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakèe meu'ah bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gèt, peue lom meunyoe na seumayang suboh beurjamaah di rumoh, si cukôp mantong. Lheueh seumayang lakoe, lheueh meuratéb-meuratéb, ka lheueh teukeubi-teukeubi lakoe, meunyoe tabeudôh takrum bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe. Bang. Kalon. Neupeumeu'ah desya lôn, lahé batén donya akhirat. 12 thôn ka tameukawen dua, di 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki tu. Bah, bah. Raseuki. Itu nyoe 12 thôn, 12 droe raseuki. Ikop na nyang 60 thôn meukawen hana aneuk saboh. Na lam gampông nyang ka 40 thôn, ka geumeukawen laén tadi. Hana si aneuk. Ka dua boh peurumoh, hana si aneuk. Meunyoe 12 thôn, 12 droe. Oh, extra jos barang. Hai taruh lah kon dit nam si kon 12, tapeutreun bacut lapan atau nam. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat. 12 thôn ka tameukawen, atau na nyang 15, peugah 15, nyang 20 ka 20 thôn, bang. Pulang udeb nyang ka tuha-tuha nyang ka 60 thôn teupo kadang-kadang meukawen. Ka 40 thôn ka udeb ngon droe. Hana kudoa lom selera droe. Droe selera meugantoe-gantoe. Uroe nyoe hawa geutabeuet singoh peugah meumaté. Neupeumeu'ah desya lôn. Leubeh-leubeh lam puasa, bang. Lheueh tangan na teunang até droe. Kubeudôh dawu sawo teulat-teulat that, malam meutai-tai, 10 malam hana kudong dawu, 10 malam. Neupeumeu'ah lôn. Ya, ureueng inong nyang gèt. Ureueng agam nyang gèt pih teungku nyan nyang luar biasa, walaupun hana peurintah lagèe nyan. Tapi itu sebuah adab, ureueng rayeuk geulakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Nyan nyang luar biasa. Itanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Apa camat lah kawan? Tabalek sigoe, balek sigoe, meunyoe bunoe ka lheueh geupeugah. Nyang meunyoe geupeugah nyan breuh umpang seumpét, umpang geumpét. Nyang ka tapasoe lam plastik, ukeue geupasoe lam umpang. Nyang keu sigoe tabalek meunan. Nyoe karena malam nyoe pasoe lam plastik, ukeue tabalek. Karena tanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Sigoe balek camat jak masyarakat. Beungoh uroe raya camat cok itangen tabong. Nyan luar biasa. Bupati jak bak tanyoe teuga-ga, oh, Raul lam gampông, teumoto Chevrolet ju geuduek mumai jaroe. Teubiet mandum, teubiet mandum, hana padum piôh rata rumoh. Tabalek teuga-ga. Tanyoe lam rayeuk lakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Lakoe bila peureulèe meunan cit. Ka iteugom bak tu'oh tanyoe lé peurumoh. Itanyoe pih tateugom cit jih sigoe-goe. Lupa itu teugom. Hai maksud jih tateugom jaroe beta. Hai lôn ho lah ini jumpa. Tateugom bak jaroe tapeugah cit sigoe-goe. Ho teuh. Lôn pih ngon gata lagèe haba nyan, ka 40 thôn lôn udeb. Padahai nyang reuncana program jameun lôn keumeung peuseunang gata. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe ka 40 thôn udeb ngon lôn, silop mantong tasôk-sôk silop ata luwa nanggroe nyan silop Jepang. Igob laén ka ipeuék peurumoh ngon mi, ngon Scoopy, ka na, Honda Vario, macam-macam moto-moto, Escudo, trok bak beko, teuseudako kali bloe, igata meumada ngon tangen mini nyan. Memang lôn hana berhasil. Nyang keu lheueh lôn meujanji ngon gata lôn muek peuseunang, nyang bajèe pih sampoe malam nyoe hana lôn teumeung bloe bajèe lom keu gata, tapeumeu'ah lôn. Leubeh-leubeh akai lôn brôk nyang kuteupuk gata malam 17 Ramadhan nyan, gata yue teumpat éh nyan memang hana sadar. Hana sadar yue teumpat éh reuh. Meunyoe sadar kau luwa jendela keudeh bak teumeung lôn. Nyan meunan. Ureueng inong nyang gèt teungku watèe geukheun lé lakoe meunan nyan ureueng inong nyang gèt. Kheun bak lakoe, "Ho neubang." Droeneuh ngon lôn nyang kheun bang keu lakoe. Nyang keu geuh nyan geuh nyan. Dak macam-macam bak hi keu lakoe. Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam, geukheun hayah sigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah sinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Bunda, oh, ya, iko, ya, iko. Okey, okey. Ya, bunda kan, bak keunong bunda, ya, apa masalah, teman? Keunong umi kan, keu tak senang hati tu. Mai tanyoe aneuk kon teungku, ka keu hana, mesti teukeudi, aneuk agam beh hana ni, inong beh hana, man tho dah heuet, aneuk heuet teungku, nyang teuka teungku, ka keu hayo, ujung deh. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, "Droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah." Keutoe lakoe, "Hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah." Nyan nyang luar biasa ureueng. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe watèe ka geukheun lakoe, nyang ka lheueh kuteupuk gata tapeumeu'ah, tacungak watèe, nyang keu bèk galak tateupuk apa? Nyan meunyoe meunan tho, sunat muakkad teupuk sigoe teuk. Huköm teuk mita. Maka hadirin yang berbahagia, padahai nyan keuh makna ngon halal bihalal beuna. Pertama, lé ureueng inong tapeugah ngon lakoe. Ci taingat-ingat jasa. Ci cuba uroe nyoe sigoe-goe taduek taingat jasa lakoe geutanyoe udép, hai mi meutuah. Itanyoe tameukawen meusti umu 20 thon. 20 thon umu, hana si na nyang miyueb nyan, na nyang umu 18, 17 kan. Umu 20 thon tameukawen. Uroe nyoe ka na geutanyoe umu 40 thon, atau uroe nyoe umu tanyoe 50 atau 60. Nyan umu 20 thon. Dari umu siuroe keu 20 thon, soe tukang bi bu tanyoe? Ayah ngon ma teuh nyan. Ayah ngon ma geutanyoe geubi bu geutanyoe 20 thon. Uroe nyoe umu tanyoe 50, 30 thon nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ma ngon yah teuh ngon lakoe bi? Le that bi lé lakoe. Di lakoe geutanyoe geubloe bajèe keu geutanyoe, geupeuubat keu geutanyoe, geubloe beudak keu geutanyoe, geubloe sampo keu geutanyoe. Geubloe macam-macam keu geutanyoe. Malah kadang-kadang barokon bak ma teuh hana tanyan uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon hantom tasok jeuem nyang lagak uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon yoh taba bak ma teuh uroe jih nyang na cit taloe keu ieng uroe nyoe ka na taloe jaroe. Barokon bak ma teuh uroe jih ngon itangen mini uroe nyoe ka taék honda, ka taék moto ngon lakoe. Uroe jih ngon ma bak ma ngon yah teuh uroe jih lam rumoh bintéh bak meuria, uroe nyoe ka taduek ngon lakoe bak rumoh nyang 1 M yum. Nyang kaya-kaya nyan. Taingat uma, masya Allah, ka luar biasa geubloe lé lakoe. Itanyoe peue nyang tapeugah lagèe bunoe bak lakoe. Honda Vario, itanyoe moto Escudo nyang tarek sewa, saudaraku, tambah beko, i lakoe ka tutup leubo. Alah hana geulapor bak geutanyoe, uroe malam geubeudôh jak mita raseuki. Leubeh-leubeh tanyoe toe ngon laôt, lakoe teuh geujak u laôt, 10 malam i laôt, bot ubé ôk. Rumoh tan, rumoh bak iduek pawang igi lakoe nyoe hinan lam tarek uroe 10 malam geuadé-adé droe, meuploh thon ka lagèe nyan buet geuadé droe lam uroe tarek. Meungkot masen bi keuriting. Maka tabloe beudak, uroe nyoe ipeugah beudak ini bisa menghaluskan kulit, bisa memutihkan kulit dalam tempo 1 minggu. Keu droeneuh ureueng inong, hana keunong uroe. I kamoe agam u laôt meujak, meujak boh teuh beudak nyan. Ikheun lé beudak, "Oh, na trok keunoe tingkat kamoe bang itu." Kon tugaih kamoe. Meunyoe ék meuputéh, meuputéh droeneuh, ék meuputéh arang-arang ni kamoe bang. Ilakèe meu'ah beudak. 10 malam, meuthon ka lagèe nyan, geuwoe lé sigoe. Teusét lidah geuh uroe teuk ujeuen rab. Alèh nyan i laôt meujungkat-jungkat, meujungkat-jungkat, peue na teunang lagèe i darat i laôt. Leutreuk jak teuka. Ka lheueh pernah lôn tuan, ka lheueh pernah lôn lakèe jak neuba sigoe. Ikheun lé awaknyan, "Bèk neujak Teungku mabök." Lôn peugah lôn, "Mabök bayeue peue mabök gratis?" "Gratis." Oh, peue meusalah man. Awaknyan meuhamai bloe. Miba teuh. Hotel 10 malam idéh laôt. Hotel lôn woe, lôn dong nyang bak tée ka trok, udara-udara meujungkat-jungkat. Laju neujak. Lôn peugah lé seumayang Isya lom lagi. Ya, ya, ya. Panyang, ipak i laôt meujungkat-jungkat. Hana patéh, neutéh droeneuh mi, neu-eu dum na hék lakoe, sigoe-goe i rumoh nikat ayôn. Nikat ayôn saboh neu-eu ija nyang kong, neuéh lé ayôn lhèe malam bèk treun-treun, neu-eu ayôn bak aneuk neuh. Kapeugah bak aneuk, "Teubiet bu, keunoe kaba bu." Ha, meunyoe takée iék neuton, neupakai pampers ju lé nan. 13 malam neuéh lé ayôn, neuyue ayôn sabé-sabé bak aneuk, neuyue gantoe-gantoe. Alèh nyan neutreun teuk sigoe. Ka lhèe malam neutreun, neubeudôh neujak bak WC keunoe na trok ék. Peue lam WC neutrok pulang mon neugrôp. Nyan, hanjeuet neujak, hana patéh neutée sigoe. Nyan, Apalagi lakoe geutanyoe. Nyoe tapeugah keu jasa lakoe nyoe, wéh that. Nyoe golom tapeugah lakoe geutanyoe geujak tulak moto meu lam blang Cina. Moto meu uroe cukôp tarek geutulak, dub noe uroe nyoe lawét nyoe seuuem, lam kipah angén di teubiet rot. Iga nyai lakoe tanyoe lam uroe tarek, uru, du, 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 ngon jiyok-yok moto meu meunoe, meunyoe iga palsu, geumeutingeuk hana tinggai. Kabong-kabong lé yabah kai teubiet geupike kuat aku kacang, mamoh, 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 pakon hana hanco baru, ka iga palsu teusut. Dada-dada geuleungong, geuputa-puta, inan lam blang meuputa-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak, dari inoe ka trok Banda Aceh. Dub na kapré ongkoh moto. Pi lam blang inan meuputa-puta lam blang, geugisa-gisa, geulet moto meu siuroe, han teuma. Sebab geunyai likot moto meu ikeue macam teuma. Adak meugeupeuliong moto meu geudong deungon ikeue ka beureumpok. Dub nan hék, golom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureuëng nyang golom na keureuja, tugaih EU, bagian EU, siuroe 20 bak geuék bak u. Ka teuntée u manyang sabab u miyueb di ureuëng po pane jak peupah ayok ék. Geuék keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u nyoe tacok tasambong-sambong. Na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan bui geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan ék, takoh, taseupeudua bak jalan tato, dari inoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geungeuh ho lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeué malam dada geusu, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok, kon siteungoh matang, lewat matang upu dada trok. Tarék nafah malam, iet, kroh, iet, kroh, iet. Minyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Dia teugogo. Orang awak dia. Oh. Nah, nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakai meujungkat-jungkat. Dia panyang hati dia, teubiet awak, teubiet dalam punyueng nampak. Dub nan hék lakoe. Golom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe cukôp seuuem. Iya teuh seuuem, di miyueb seuuem geunyai teungoh-teungoh. Lagèe ureueng peugöt, lagèe ureueng peugöt boi, ureueng teut boi, iya teuh apui miyueb apui boi watèe. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seuuem, buleuen lam buleuen puasa, teuta, masya Allah sayang. Nayah na geubuka puasa, lé na geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureueng geuaspal jalan nyan. Hana sapeue panyang, hana teupeu milih, mungken geucok surat cuti teumayang watèe. Ata ketika na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugöt jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keu jasa lakoe, nyan keu beutingat di trok bahaya nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cue ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keu beutingat mi. Maka beugöt geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, asai di ureueng agam pih ka iék bahu bacut. Nyan, goe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe tateungku peugah. Sebenarnya meunoe lom itanyoe, itanyoe lam agam cit, beutingat cit beuna rasa timbal balek lagèe abah bunoe. Beutingat keu jasa peurumoh. Dum na hék kamoe peurumoh. Neu hék ureueng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureueng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureueng inong seulama ka canggih jameun. Kuata seunang teungku, adak geumeupéh geupéh asam hana lé lagèe jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batèe meupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batèe Malaysia geupuwoe. Ubé tika duek, teugeubah bak khanduri gob, payah siwa becak. Di aneuk batèe, ubé boh pha lakoe geuraya. Meunyoe rhot ateueh aneuk aki, meunyoe kon nan cok, keumong pasti. Beutôi, beutôi. Nyan geumeupéh jameun. Meunyoe jinoe uroe nyoe tinggai-tinggai, kring, tinggai blender ka masak. Di bu lagèe haba nyan, tinggai geupasoe breueh keunan lhèe uroe na peue tapajoh-pajoh, na payah peuduek lé, ka na yong ma. Di ié ka na sop seuuem dispenser. Alèh nyan ka na blender. Pokok jih ka mudah that-that udép ureueng inong uroe nyoe. Uroe nyoe dak geubeudôh beungoh jak peuduek ié tam, su tam tinggai nyan kompor gas udép. Meunyoe jameun tam su pane kompor gas, kon triang bak aki teungoh geuwi. Culok lam abèe dapu, geukireuh abèe, wah, prang, prang, nyoe jameun hék that-that ureueng inong. Geukireuh abèe, jibeudôh abèe lam mata geupeunoh. Peulom model pruh hana kèh. Jibeudôh abèe ka peunoh muka geusampôh lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun abèe dapu keunoe bak muka hana keunong maji. Man muka geusagai lagèe keureutah ceuné. Maji bupeuné idong teuma, hana teupat dong. Nyan, geuduek jameun, dapu manyang nyang lagèe nyoe, dapu tanggong. Teuh keuneuk tinggong hanjeuet, geudong tanggong, geuék teuh dapu. Geuék geupeuduek kayèe-kayèe nyang meunoe meutikui bacut teungku. Gobnyan posisi meutikui nyang keu meunan, man 40 thon ka ngon tanyoe meunan buet geuh, peue tanyong teuma, kupèe tincu leubok leubok. Tapeugah teuh peurumoh tanyoe hana tari, peue meunan tari nyan buet. Ngon ôn u lom. Lé u kuti habéh sampoe u nyan pluek ka lé lapui tukok bulut. Lam ujeuen malam, keu cukôp jra geuh. Habéh karét-karét bahai tangieng geuteuk keunan pluek-pluek aqua culok keunan yub lé. Dudoe ka hu apui, itanyoe lheueh taseumbahyang suboh, tateumeung teunang-teunang, taduek tanonton TV keudroe di ureueng inong pane. Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, karena keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka geuguréng, geucroh pisang guréng, tinggai duek, itanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang guréng pajoh. Teurinong ka geumagun lé. Alheuh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meukeunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue nyang mai luweue li nyang geugrôp gru, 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 gru. I luweue li meulabô seulendé tagrôp. Cru, cru, ukée teusuet. Gru, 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh, bak mon, pam, pam, pam. Antong hana geukheun bak luweue jri, bak luweue li beujra, keu beujra. Antong tangira geukheun na itu luweue li, droeneuh jra, droeneuh jra. Hai luweue li nyan nyoe teutiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana béreh, luweue EU, luweue jak u blang, cukôp jra, gru, gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, beudah jak u blang lom. Beudah jak u blang uroe cukôp seu-uem lam blang, keu geumeukoh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat tiep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe Samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di teuma hana geupiep rukok. Ideh geumeukoh, geumeukoh. Dudoe ka geudeungoe su azan di meuseujid. Weh, su mik manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, kalu lakoe." Uma ka jeuet woe, beudôh woe. Uroe cukôp seu-uem teungku geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, teumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watée geuwoe i blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geurupoh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geurupoh iték, geujak cok boh iték. Ka na boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumah. Beudôh geujak cok u. Geupuléh u lom, geuteumeung puléh u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Ya. Nyang jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, juah na payah lé. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sab, nyang geupéh asam, batée mupéh ubé raya, lôn peugah meunoe cnop. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kling teungku, ya na, ini anjung puta-puta basa. Nyoe keunong boh asam sunti teungku, lagée ban Honda na bungong tajak lam becek. Im, tidak keunong, im. Nyoe keunong boh tomat, tam tum bak pitih po. Ya, seutôt nyoe keunong aja, ah, keunong kita bantu. Hana geutu'oh peugah, geukhôb yuk geutek-tek, nyang ho keuneuk jak lom. Ah, geupihi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuseh moto giling-giling batée, ada nyang krang, krong, krang, krong. Aja bau tutu, pundo belah dan jak sini, jak, keumeuna peureuseh geureudang, geureudung, geureudang, geureudung. Krang, krong, lada, lada. Jadi, keunong aweueh, cru, crah, sini, crah, cru, cru, cru. Jadi, asam kau keu mendung gede, geukheun ho, atre teuh. Apa ni, apa teuh, atre? Ketakuan, ya, apa, kena oleh kau. Pandai nak pakai iga atre, betul. Nak pakai gerobok aja dia, Bot. Likot sampah keunoe likot. Sab ijo ajak dalam. Nyang keu nyambung, geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Keudeh lam beulangong geuramah santan, sab geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Wai blang. Keu nyan nyang jeuet keu permasalahan. Adak meukalon geumanoe ka gleh nyang geumagun, sebab pane na ureueng magun teuntak, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku inan juruk gua mata taruai blang. Geuramah ju santan, oh, siblah saring, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulèe geuh alah. Geuneuk garoe hanjeuet geuboh ju keudeh sab, geuboh teungoh garoe, itreun ju santan singkée brung geudeh lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kèe, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Peue han lih meuji singkée jiroh. Meunyoe roh keunong geu ukèe, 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 model ukèe, ceumeukam ukèe maté, nyan, nyan, jangan jatuh nyang bidong kudu malah bèk taingat keunan, taingat keunan rata ida baju kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, alèh nyan le pajoh bu-bu. Itanyoe le tapajoh bu-bu, tabeudôh taseumayang di peurumoh iteumeung yak rhah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh 'oh lheueh nyan beudôh jisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keumeukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe bulut padé. Oh, teuh seupôt beudôh ka poh 5.30 atawa poh 5 beudôh woe. Nyan cit malam na lôn kalon-kalon teuh lôn jak-jak na nyang malam barô woe i blang. Aléh lembur gaya. Lembur. Hana woe mugreb-mugreb. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka meukarat ikai lom mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sijak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bi eumpeuen iték ilèe. Geuteumeung jak kulôb kaméng ilèe. Ikamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumé jak u keudè jak jép kupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan nyang luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh 3 uroe ka geumagun. Ilakoe geupuwoe tinggai geuatoe nyoe ié boh timon Taiwan tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Neupeugah lom nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh hanjeuet. Maka tasa cit. Nyoe kulak beutapeugöt, ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyang galom gabuk geukeu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa ka na pengumuman. Inoe ka na. Kepada kaum muslimin dan muslimat, ya, geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju, bèk lé neupeujauh kheun keu imum. Nyang jauh ka jeuet neuwoe, karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang, kheun keu imum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe watèe meubuka laju, karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh, lewat seperempat. Pengumuman. Geukheun lé ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Ayah, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié rhah jaroe ka beuet, ho ayah keuh, karab buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that, dua krek teuk teungoh geucrôk. Aneuk miet inoe lam seuningku, eungkôt teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak, hana neubuka puasa?" "Ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucrôk eungkôt, geubuka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu, teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet, eungkôt balek, prak, itu ék aneuk miet. Allah, ya Allah, ya Rabbi, ka katoh ék, ka nyang geupeuduek pingan bu, ya arah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu, pajoh ék. Meunyoe roh silak keutika keunan buet. Nyan keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh di seumayang Maghrib di ureueng inong ka sibok, óh lheueh nyan geubeudôh geujak seumayang, óh lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja, geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat taraweh. Geuwoe seumayang taraweh, itanyoe tawoe seumayang taraweh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan keuh hék ureueng inong beutingai, geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tingai, han geubuet ngon peurumoh. Di ureueng inong ban geuwoe teungku sa, ban geuwoe seumayang taraweh, geujak lipat ija saboh ayam teuh, geuteumeung geumosok lom. Kira geuduek dikeue TV geumosok saboh ayam, geugosok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe teuh. Ka jula malam ka lheueh geumosok nyan teungku, geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimoe, dimoe, dimoe ka poh 12 malam teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Itanyoe agam meugrong-grong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira. Lam éh na buet geuh teungku. Lam éh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illallah, teuka jula, ubeut ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Oh, itu ni. La ilaha illallah, la ilaha. Ni macam apa? La ilaha, oh, oh. Geucok ni layong, geupeuduek sampéng. Geupeuduek sampéng lam teungeut, geubi diek ni, geuculok diek, plak, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucuah yue lom ureueng inong. Paih lé abah culok, han culok lam mata ngon. Na keuleubah ureueng inong, ureueng inong halôh that peurasaan teungku, lam teungeut jeuet keumalon. Tengok agam hati tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik neumé malam, neuculok ju lam teungeut, culok lam abah. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah keu nyoe keuranoe ulèe, padahai jih kai balek, roh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong, Pak, lhok culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sab ka jaga geulom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom layôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyoe ka jula ka laén rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubit teungeut. Ih, beudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubit pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai kalian na susu droe, susu nyan pih kheun susu kropos nyang keunan éh peulemak bak tepi nyan. Ih, aneuk ho laén leubeh tu. Keu ilong ka tuha keu susu bunoe. Susu Alin ni kheun nyang apa tayang tuha? Ah, Alin. Pokok jih hana éh sampai beungoh. Hana peutimang. Mai rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapeuteh lagèe jih, nyang payah taklik-klik. Makanya, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumeung peugah bunoe, ya sebab hana judul dakwah malam nyoe. Judul halal bihalal. Nyang keu halal bihalal, yang pertama ureueng inong ngon lakoe. Sebab brat bu ureueng inong ngon lakoe. Brat taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha ngon ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh ngon sahabat lam kawan ramé lam padang. Hai lam padang, lam ata di Arab nyan kon tandus meunan ku. Geubeudôh geujak aju ureueng inong Yahudi nyan, geuneupok aju ngon Nabi, dan basa geutanyoe meutumpang keuieng-keuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nyan, nyan? Gata Rasul, beutôi. Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah, nyan. Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe rasul adalah punya mukjizat. Sidroe nabi dan rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng na lam padang pasir. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet jak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukèh bak kurma nyan, neupeugah bak bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma nyan, jak ong. Dak tanyong inoe keudeh, kantô uji. Beudôh ureueng inong nyan jak cukèh bak kurma nyan. Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh. Deungon izin Allah, nasihat Teungku, meugok-gok teuh bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, plôk teusut ukeue. Watèe teusut ukeue bak kurma, meujak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe, geukalon ijak, ijak. Geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak? Peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe, ipeureumbah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Geubeudôh jak dang ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi Teungku, isujud bak kurma. "Asyhadu an la ilaha illallah." Iteubiet su lam bak kurma. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sadaqta ya Rasul." Beutôi gata ya Rasulullah. Geukheun Nabi bak kurma, gisa bak thot. Ibeudôh bak kurma nyan Teungku jigisa bak thot. Ya trét u likot trok bak ruwöng droe bak thot, geureudum isin thab droe, klak teuglöng lagèe thot. Teuhah babah ureueng inong nyoe Teungku lagèe plôk keuratindeng teugeudang. Teuhah babah. Geubeudôh sahabat geucukèh ureueng inong nyan. Kiban, na jadeh tamong Islam? Jadeh, jadeh, jadeh. Nyoe kon sihé keu ureueng inong nyan. Ka lheueh ku sihé beureukat kon lagèe nyan. Nyoe luar biasa. Nyoe meunan beutôi. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata sidroe. Geupeucap lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geumucap ureueng inong nyan geukheun, "Ya Muhammad, permintaan lôn bunoe bak gata bahwa nyan permintaan lôn gohlom lôn tamong Islam, satu permintaan. Nyoe lôn ka lôn tamong Islam, saboh permintaan teuh." Geutanyong Nabi, "Peue permintaan?" "Muhammad, tabi lôn sujud keu gata sigoe. Han lôn lakèe lé seumeu udép lôn, lheueh tabi lôn sujud keu gata nyan." Geujaweueb lé Nabi, "Uma mi, nyan nyang hanjeuet dalam Islam. Allah tidak pernah memerintahkan seorang manusia untuk sujud kepada manusia. Sujud nyang bagaimana? Sujud ta'abbud. Sujud untuk beribadat, hanjeuet sujud. Andai kata manusia ada perintah geuyue sujud keu manusia nyang laén," kheun Nabi, "sungguh lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe." Nyan dub brat perintah. Pertama lam donya nyoe perintah akan lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe. Dak meuhana buet droeneuh ureueng inong sabe ban sujud kamoe. Dak meudeh cukup hék. Di samping sujud keu Allah, sujud keu lakoe lom. Droeneuh lheueh seumayang luhô, dang jak teuteuk lakoe, ho jak, gohlom kusujud keu gobnyan. Nyoe lakoe hana geuwoe-woe, hana pri payah telepon, neuwoe laju, oh, lôn meukarat, ka lôn geusujut keudroe. Nyoe roh lakoe geuwoe blang teulat bacut, nyoe asa ka lheueh taseumayang keu Tuhan, ka lheueh sujut keu lakoe gohlom. Ka 6.30 lakoe pih tan geuseumayang meudawa nyang tahan, woe laju bang woe lakoe takheun neudong-neudong lé keuneuk sujut keu lakoe ma bèk lé pruet ku sakét cirét ku nyoe. Man pat jih kusujut abéh watèe teuka keu lawét di sigoe jeuet teumeu. Brat meusujut. Nyang keujeuet maka sidroe ureueng inong masa Rasulullah, Siti Fatimah. Siti Fatimah teungku geutanyong bak Nabi. Ayah, sabab aneuk Nabi Siti Fatimah geujanji cit lé Rasulullah atawa syeuruga. Watèe ka geukheun meunan geukheun lé Siti Fatimah bak ayah, "Ayah, meunyoe lôn atawa syeuruga ayah, 'oh lheueh lôn, 'oh lheueh lôn tamong syeuruga. Toh ureueng inong laén nyang leubeh that awai tamong syeuruga ayah lam donya?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong teuk aneuk, lheueh gata jih laju tamong syeuruga." "Soe ayah?" "Na peureulèe kalon?" "Nyang keu peureulèe ayah." "Jak laju, keunan lorong nyan wét wie meunyoe basa geutanyoe." Teuhah bah Fatimah, "Ayah, mantong udép ureueng inong nyan?" "Mantong." "Soe nan ureueng inong nyan ayah?" "Siti Mutiah." Teuingat Siti Fatimah, pakon ureueng inong nyoe awai that tamong syeuruga. Ureueng awai teungku, na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan hebat, cemburu geuh. Cemburu. Cemburu adak jeuet gobnyan pih pakon keuneuk kalon peue amalan. Sehingga teuingat Siti Fatimah, meunyoe meunan, Siti Mutiah nan. Pat gampông ayah, gampông pulan aneuk, tawét laju wie tamong lorong nyoe, inoe rumoh moe lagèe nyoe, nyan ureueng inong nyan awai tamong syeuruga. Teuingat Siti Fatimah, singoh tajak. Singoh keuneuk jak beutrok u rumoh ureueng inong nyan. Rupanya hai mi meutuah di Siti Mutiah nyan pih malam nyan geukheun lé lakoe geuh. Mutiah, geukheun bak lakoe na lôn. Lôn Mutiah payah lôn jak, adak basa nyoe lôn keumeung jak u Banda meulimong uroe. Geukheun lé Mutiah bak lakoe, "Keupeue neujak bang?" "Lôn jak mita raseuki. Lôn kalon lôn tre-tre keureuja ideh, enteuk meunyoe na raseuki, meunyoe bagaih na, bagaih lôn woe. Meunyoe hana kadang teulat bacut lôn woe." Adak basa geutanyoe geukheun lé Siti Mutiah, "Bang, bèk neujak, abang. Hai meunyoe hana lôn jak peue tapajoh teuma hom inoe, pokok jih bi gampông nyang bèk neujak." Geukheun lé lakoe, "Hai, lôn jak mita raseuki." Nyoe meunan ka keuh gèt bang, meunyoe ka meunan pilihan. Keubeutulan malam nyan ka keuh siap-siap laju, adak basa geutanyoe geucok bajèe-bajèe, geupasoe lam tah. Singoh ban beungoh, nyan keuh lheueh geulakèe idin bak lakoe, geubeudôh Siti Mutiah teungku geujak intat lakoe. Geucok tah-tah geujak intat lakoe, trok bak pintoe pageue geudeh. Nyan, kala nyang buet lagèe nyan na tom tapeubuet nyan. Nyan, lakoe jak mita raseuki, na tom droeneuh pernah neujak intat lakoe teungku bak pintoe pageue geudeh. Neudong likot neumeudoa, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe lam donya, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe langèt, ya Allah, neupeutreun. Hai lagèe abang bunoe. "Wa in kana qalilan fa katsirhu," meunyoe niet neupeuleu, ya Allah. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutrok, ya Allah. Bèk that lakoe lôn, bèk sampai payah geujak keudéh Malaysia, ya Allah. Nyang kai Malaysia ka bèk drop-drop lom, ya Allah, adangku. Ya Allah, adangku. Bèk sampai geukarat keudéh. Ada na ureueng bak karat nyang mita raseuki trok Malaysia. Dum ureueng nyoe. Na nyang pernah ipeungeut. Geujak tinggai geuh meunyoe ngon paspor, payah that uroe nyoe urusan. Na ureueng peuleupah-peuleupah rot likot rot nan jak rot laôt nyan. Dak keu na ureueng geubeudôh geujak ju. 500 ribèe peugah trok keudéh. Tapi syarat teuh trok keudéh enteuk watèe ka malam, grôp laju, langue ju keunoe binéh. Asai ka peungeut uroe teuék ju keudéh watèe ho nyang rhot-rhot. Jeuet cit. Na pernah ureueng geuék bot inoe, ija ju ipuwét ju lé ureueng bot. Alah pane ureueng ngon keujadian ku, ipuwét lé ureueng ba bot, hana teupeue malam, iba keudéh u Samalanga. Ipreh karak reungeum bacut, ikheun lé ureueng po bot, nyoe ka trok Malaysia, neugrôp laju, nyoe neuteungoh laju bagah-bagah enteuk. Ho nyang peutot neuplueng-neuplueng laju meusom ju ilèe. Nyan neueu ka aman teuk barô teubiet. Geubeudôh geugrôp laju, rupanya Samalanga na geuteupeue. Beungoh ban geukalon, ban beungoh ka ureueng phok sabé bak binéh. Tinggai geuh saban di Malaysia ngon Aceh na cit ureueng phok sabé. Geubeudôh geujak geupike Malaysia, jak tanyong bak ureueng phok sabé, "Pak Cik, numpang tanya Pak Cik, di mana ni Pak Cik?" Geuseuôt lé ureueng phok sabé, geupike nyoe ureueng Malaysia, kadang hai hanyét keunoe. Geuseuôt ngon basa Malaysia gobnyan, "Ini Samalanga, Aceh Utara, Indonesia Raya." Pat teuthèk kau Samalanga, tinggai geulet ma kau Samalanga kau. Geupike Malaysia gobnyan. Bukai lé, keumbak tamah lom Indonesia Raya kau. Hai basa Malaysia. Buka. Rupanya tapeugah bak Allah, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun, "wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutrok, "wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyang meunyoe hareuem tayue peuhaleue bak Allah. Na tu'oh haleue apa hareuem? Bèk jak droe bui. Na ureueng in kana haraman bui lam geunapi keu fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, hana mungken haleue lam bui. Kiban cit ata haleue, ata hareuem tayue peuhaleue, geutanyoe jak u blang lakoe teuga keu meuko. Watèe mat padé ka masak, padé geutanyoe leubah reubah lam blang gob, ateueng ubeuet. Padé gob reubah lam blang geutanyoe, bak tapinah-pinah mucung tatarek ngon sadeueb. Ka meutarek padé gob dua boh mu, nyan hareuem nyan. Hareuem, mana tatutoh lé ka lam boh nibak geutanyoe. Fatahhirhu ya Allah. Nyan baru fatahhirhu, neupeusuci ya Allah, hana uturi lé tagob ka keunoe. Deh, wa in kana haraman, sadeueb-sadeueb lam blang gob. Wa in kana haraman, ya Allah, fatahhirhu nyan, kon fatahhirhu, patah takue di kuai gob. Bukai lé. Geubeudôh lakoe Siti Mutiah beu oto, geujak laju teungku, geubeurangkat laju. Watèe geubeurangkat, geulakèe idin bak peurumoh, bang lôn ka lôn beurangkat. Gèt, geuamanah lé lakoe Siti Mutiah. Geukheun bak peurumoh, nyan seulama lôn hana di rumoh, lôn peugah bak gata, bèk na agam laén tamong rumoh. Bèk na agam laén tamong rumoh na tadeungoe, na bang, ka jeuet, beujak tamong laju lôn ka lôn jak. Seulamat tinggai. Geubeudôh Siti Mutiah, geutamong lam rumoh, pam geugunci pintoe rumoh, lam rumoh geuduek. Nyan keuh lam rumoh geumubuet teungku, geupeusaneut rumoh, geupeugleh rumoh, peue-peue nyang patot geupeugleh, geupeugleh, servis rumoh. Nyang keunan buet lam rumoh sabe-sabe. Rupanya leupah lakoe beurangkat teungku hana trép geubeudôh Siti Fatimah teungku meugeujak teuh. Geujak Siti Fatimah meunoe teungku geuba aneuk geuh saboh. Nyan ban ureueng awai, lagèe tanyoe jak u haji keunan, nyoe tanyoe ureueng inong ka payah taba murim teuh. Ka keuh keubeutulan teungku, geuba teuh aneuk, aneuk agam saboh. Geujak ju bak rumoh Siti Mutiah, geutok-tok pintoe. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Siti Mutiah di dalam. Oh, su ureueng inong, "Alaikumsalam." Nyoe bak tadi, "Siapa di luar?" "Saya di dalam." Untuk lôn, Fatimah, aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain. Untuk lé Mutiah di dalam, "Oh." Geubeudôh hana geubuka pintoe, teungku, geusilak ija jeundela. Geujeungeuk. Watèe geujeungeuk, na aneuk agam saboh sajan Siti Fatimah. Ingat geuh Siti Mutiah amanah lakoe, seulama hana geuhnyan bèk na agam laén tamong lam rumoh. Geutanyong, hana buka-buka pintoe, "Ada perlu apa?" Nyoe basa dia, "Peue na peureulèe Fatimah? Tolong buka pintoe dong." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn hana i rumoh." "Lakèe meu'ah Fatimah, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh tajak, meunyoe kadang lakoe lôn meunyoe na geuwoe." Teuingat Siti Fatimah geupeugah lé ayah nyoe asoe syeuruga, tapi sombong lé himpunah rot na i tanoh. Hai mi basa geutanyoe keu meunan teuingat. Nyoe asoe syeuruga, tapi kok sombong hai buka pintoe. Teuingat Fatimah, ka keuh bah singoh tagisa. Geubeudôh geugisa lom singoh, teuh geujak geuba lom aneuk. Tok-tok lom pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Saya di dalam. Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain." Tidak lah, ya, tidak. Geujingeuk lom, mata aneuk agam. "Ada perlu apa, Fatimah? Tolong buka pintunya dong." "Hanjeuet lôn buka ilèe. Lakoe lôn gohlom woe." Teuingat Fatimah. Baru 15 leubeh nyang kuhar biti, uroe nyoe 15 ka lhèe ploh, dak besar geutanyoe. Geuseuôt lé Fatimah i luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulèe ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe peureulèe keu gata." Geuseuôt singoh mantong tajak, sabab amanah lakoe lôn geupeugah seulama gobnyan hana i rumoh, han geubi tamong agam laén lam rumoh. Pikeran Siti Fatimah, paleng ju keu likot pa agam laén. Hana, hana agam laén, hana. Hana. Geutanyong lé Siti Mutiah, "Nyang sampéng gata nyan?" "Hana manyak abéh krup nyoe." Lakoe lôn hana geupeugah abéh krup, hana geupeugah abéh bacé, nyang na peugah agam, nyang nyoe agam. Nyoe balahé keu agam, nyoe na jiteurimong. Ingat ban Siti Fatimah, paih 30 ribèe ongkor biti. Beudôh geugisa lom, singoh palak geujak lom. Mana teugeubah ni? Hana geuban. Tok-tok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Saya di dalam." "Lôn nyang ka lhèe uroe ngon uroe nyoe." Nyoe batang tanyoe ka palak, hai dah batang tanyoe ka palak, ka lhèe uroe tajak hana buka-buka pintu. "Lôn aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada." "Oh, ka dua uroe. Ka lhèe uroe nyoe." Udah dia jenguk, hana aneuk agam baru buka pintu. Nyang keubeurôh tamong sebab amanah bina agam, inong tamong. Piôh, Fatimah, Fatimah, nyoe basa nyoe, please sit down, silakan duduk, sit down. Yes, betul kepala. Yes. Yes. Dan duduk Fatimah kalon dalam rumoh cukup tanya rumoh. Rumoh beutadi that. Rumoh servis gleh that-that, di ateueh meja ka tutup na sangé-sangé na. Geupeuantri teuh aneh. Nyang aneh bak meja makan aneh. Tangieng tutôp lagak dumpeue. Bak preh lakoe lagée geupreh jamé. Lagée geupreh jamé. Itanyoe teungku tapreh jamé luar biasa. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe lôn éh bak saboh rumoh. Nyan teungku syukoe geupeusaneuk keu lôn malam nyoe. Nyang teupri-teupri kan, bèk teupri nyan hana mangat teungku. Nyan teupri bèk cong. Bantai ka tukar sarong laén ka jeuet. Nyan nyoe keu jamé. Pi keu lakoe, sarong bantai na nyang model, meunyoe tutôp rumoh tinggai sarong bantai. Hai pajoh. Seupre, ka lhèe uroe tutôp rumoh tinggai apui seupre dalam pajoh, gisa lom apui. Sarong bantai. Tanyoe yoh phon ureueng jih teungku, yoh phon, yoh ban-ban meukawen, nyan pajoh bu anjing di meja makan keudeh lam kama, ju talam-talam di lam kama. Nyan sarong seupre bantai lhèe uroe sigoe gantoe. Tapi meunyoe kana aneuk limong boh, peuet boh, nyan seupre ukuran nyan pajoh lé labu. Payah taplè bensin, tamah solar-solar baru pajoh. Hai nyang meunan kon mandum lôn keumeung peugah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Meunyoe yoh gohlom meukawen jameun di aneuk inong hana pré, oh, ukèe, oh, ma, ukèe, luar biasa meukilat, pakai kotek lom. Meukilat-kilat ukèe, oh, hana pré, di rebonding tel, meukawen peuet boh aneuk miet, nyang teuh, oh, meukeuriting nyan, nyang tapareksa keuraleueb na lé lah. Di ukèe ceumeukam ukuran na nyang jaga lakoe bak teungoh. Beudôh lakoe tinggai geukheun bak peurumoh geuh na taboh-boh racôn tikoh gata. Geukheun peurumoh hana wak boh lôn kangkon nyan. Beudôh lakoe cok teuntèe jak lô, kadang cangguek maté peutamong dalam. Bak geulôh-lôh, rupanya watèe geulôh bak aki peurumoh geuh ceumeukam bri kaca kuah ya. Ceumeukam lam tamong ureueng. Padahai sabe-sabe, geuseuôt, "Hai Teungku, kan tanyoe ka tuha peue lom?" Watèe ka tuha keuh. Teuka tuha beuleubeh. Nyoe yoh gadih yoh jih ka kon beuleubeh daripada yoh gadih. Idéh meunan Allah ka tuha Teungku beupané lom. Itanyoe teuh meunan beudôh lakoe teuh meukawen laén, teuh meukawen laén nyan muda keulai teuh. Ka kawen laén, bah na kubi rumoh, bah na sép rumoh nyan. Teuh taéh rumoh pih lagèe taéh ngon manyét. Bèe boh krut, minyeuk kayèe putéh, api son. Pinté meukawen lakoe ka silak ija krong. Hana pih meukawen laén. Ureueng agam hana seutia. Ka peugah ureueng agam hana seutia. Taeu paleng seutia ureueng agam, ureueng agam. Ayang seutia, ayang hana. Alah, alah. Bukan bukan. Bukan lé. Nyang keuneuk peugah keu Siti Mutiah pupuk kai ploh lah buhak. Di Siti Mutiah geukalon lé Siti Fatimah lagak that geuh that-that. Di ban ateueh meja makan aku nyang aneh meunoe. Lheueh na bajèe-bajèe, inan dak basa tanyoe na andok-andok, inan na seunuet-seunuet, na kipah lom, kipah popot droe. Kamoe pikiran di Siti Fatimah, pakon meunoe Siti Mutiah nyoe? Hantom beureukat. Geutanyong teuh, "Mutiah, numpang tanyong. Keupeue di binéh meja makan nyoe na jai andok dak basa tanyoe?" Peue lakoe gata deungon baju bu manoe? Kon. Peue gleh nyoe? Lôn sabe-sabe lagèe nyoe lôn preh lakoe lôn. Teuma keupeue na jai andok inoe? Bahasa jih meunoe, watèe lakoe lôn geuwoe hék-hék, cukôp jra geuh hék leumo that, kadang deuk geuh. Lôn peuduek lakoe, lôn pleuh bajèe geuh, lôn sut bajèe, lôn cok andok lôn lap lakoe, lôn lap reuôh, masya Allah. Alèh nyan lôn cok ié lôn rhah jaroe lakoe. Hai mi, nyoe kon cerita, kon cerita jameun masa Rasul mantong lôn keumeung peugah. Sampoe trok bak uroe nyoe na keujadian di gampông lôn sidroe ureueng, teuma meunoe manyak-manyak lôn nyang ka meulinggai. Ikheun Tuan Tihawa nan. Sampoe uroe nyoe na mantong na kubu geuh maksud jih. Nyan kubu geuh sithon sigoe tajak, sithon meutamah panyang, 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 cukôp panyang ka. Ié keudroe kubu. Watèe lôn tanyong bak ureueng-ureueng tuha, "Teupeue kubu lé nyoe, peue jeuet panyang laju-laju kubu nyoe?" Geujaweueb, "Nyoe teungku ureueng inong khadam lakoe jameun." Lôn tanyong dum na tingkat khadam geuh nyan. Geuh watèe pajoh bu lakoe, trok bak eungkôt teungku geurhah jaroe lakoe, trok bak tuleueng eungkôt geupinah. Nyan. Rupanya meunan geubri lé Allah. Maka Siti Mutiah lagèe nyan. Geutanyong lom lé Siti Fatimah, "Keupeue kipah, hai ma?" "Watèe duek lé lakoe lôn pajoh bu, lôn duek sampéng lôn pôt lakoe, kareuna jameun hana kipah angén." Geupôt lakoe. Nyang meupikiran Siti Mutiah bak na seunuet sikrek. Geutanyong, "Keupeue na seunuet nyan?" "Peue lakoe gata na mé-mé kuda kipah." Kan, na keupeue seunuet? Peue meu-u teungoh mamanya? Ada pasal dia teungoh-teungoh geupajoh bu meu-u. Keupeue seunuet? Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu dumpeue ka siap, lôn beudôh lôn suet bajèe." Kheun Siti Mutiah, "Lôn suet bajèe, lôn cok seunuet lôn jok bak lakoe. Hai bang, droeneuh hék that-that nyan mita raseuki. Neumita péng bang lam uroe tarek, neumita rezeki luar biasa, neuseuha beuna. Nyang tujuan droeneuh adalah neuneuk pajoh beumangat neumita péng. Tapi ternyata teuh neupuwoe rumoh lôn ka hana mangat, kumagun keu droeneuh bang. Kadang keueng that, kadang masin that, kadang tabeue that. Kon lagée meuheuet droeneuh bang. Droeneuh hék bak neumita, tapi lôn bak lôn layani droeneuh hana beutôi meunyoe meunan bang. Nyoe pat, pat nyang hana mangat lôn magun, pat nyang teupeh peurasaan. Nyoe pat sinuet bang, neupoh pat nyang hawa droeneuh. Peue bak keue, peue ikeue, peue bak rueng pat nyang hawa. Nyang meunan sabe geupeulaku keu masya Allah. Nyang keumah asyik-asyik Siti Mutiah, Siti Fatimah, geukheun lé Siti Fatimah, wajar that Siti Mutiah nyoe ureuëng awai tamong syuruga. Ya, tanyoe na lagée nyan. Le pajoh bu, tiak suet bajée, takheun, pat taloe-taloe keu ieng bang. Na hambo ku payang hana hawa, payang mambeungéh droe na hambo ku. Sang lôn tuan rasa ku meusti teukeudi geupeubuet lé ureuëng nyan. Le tapajoh-pajoh bu, tanyoe ka geujak suet bajée-bajée, geujak dang ikeu tanyoe. Roh tapoh. Ha, gumi teubiet luwa pih tabahu dalam. Maksud lôn teubiet luwa hana bajée ka malée tanyoe nyang meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, nyang keudua halal bihalal nyoe. Yang pertama, ureuëng inong menyangkut dosa ngon lakoe. Nyan aneuk ngon ureuëng chik. Dosa aneuk ngon ureuëng chik pih luar biasa. Ladôm di ureuëng ka tuha-tuha, teupeugah meunoe teuingat ikan nyoe buet. Nyang geuwoe, nyoe woe meusti tapeugah ceurita nyoe, siat aneuk miet nyoe nyan, nyang keudeungoe ubah nunggu. Nyang keuji bèk ka tolong. Aneuk bèk sot, dia sot mah. Itanyoe ma ngon yah di tasot. Itanyoe ma ngon yah di jeuet barang kapeue. Uroe nyoe tanyoe ka seunang. Di ureuëng chik tanyoe ka lom seunang. Dub na le that aneuk tanyoe hai peuseunang tanyoe. Sabab seunang nyan ka ngon meucéh ibi péng. Ngon bèk ipeusakét até geutanyoe mantong nyan ka ipeuseunang. Sabab di ureuëng chik bak aneuk hana geuharab péng. Nyan, ya. Ka hana geuharab péng. Malah tapeugah rumoh bibi raya kadang tapeuduek geuh nyan lam rumoh raya nyan han geutem. Geukheun bah bak rumoh droe ku mantong. Bak jambo khop ideh mangat ideh rumoh. Hana pu. Pokok jih geu-eu tanyoe seunang, seunang nyan. Nyang paleng kureueng beuseunang geuh nyan tapeuseunang lé tanyoe. Bèk tapeusakét até geuh mantong ka beureh. Maka aneuk nyang bahagia teungku beungoh uroe raya juga lagée haba nyan bunoe khum, aneuk nyang ban beungoh uroe raya yôh golom taplueng ho laén ku khum bak teuôt ma teuh. Tabunoe tamat bak miet. Tatajo bak ayah teuh prah, prah bak